Gutt, da begréissen ech Iech fir dës Gemengerotssëtzung mol erëm eng Kéier a méi engem intimen Kader an hoffe mer, Jean-Claude, datt mer all gesond bleiwen. Voilà. Ok, gutt. Maja, da giff ech proposéieren, ee Punkt op den Ordre du jour derbäizesetzen. Dat ass d'Resolutioun, déi vun der grénger Fraktioun geschéckt ginn ass. Dee letzte Punkt, dee giff ech da proposéieren, virun Information, dat heescht 21 bis, ze setzen. Ass do jiddweree mat d'accord, fir dat op den Ordre du jour dropzesetzen? Da giff ech ëm en Handzeeche bieden. Ass unanime, voilà. Ok, dann ass den Ordre du jour adaptéiert an dann komme mer direkt bei den éischte Punkt. Dat ass Approbation d'un subside extraordinaire pour l'ASBL Société de tir aux armes sportives et de chasse. Dir hutt gesinn an den Annexen, dat sinn a sech Rechnungen, déi mir als Gemeng un de Schéissclub geschéckt hunn, well si eben e Gebai hu mat Infrastrukturen, mat Waasseruschloss, Kanaluschloss an eben och mat Dreckseemer. A mir kënnen net d'Taxen, eng Exceptioun bei den Taxe maachen. Mir mussen dat, wann eng Tax dû ass, da musse mer se verrechnen, mä mir kënnen just eben iwwert en anere Wee als Subsid hinnen déi Suen dann erëmginn, fir datt dat an der Comptabilitéit einfach propper ass. An et ass nach eppes derbäi, et ass nach eng Leeder, eng Trap derbäi gewiescht, e Gelänner vun enger Trap, wou mir eng Kéier do waren a wou gesot hunn, hei dat do misst nei gemaach ginn. A well dat eppes vun der Sécherheet ass, hu mir gesot, dat ass gutt, dat do iwwerhuele mer och. An dat ass den de Cumul vun deem alles zesummen, dat sinn déi 15.000 Euro. Gëtt et do eng Fro? Nee, da gi ech der zum, ja, pardon. Consideréiere mir si wéi en normale Sportveräin? Jo, jo, absolut. Dat ass e Sportsveräin vun Iechternach, jo. Jo, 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 soss géif dat och net goen. E Subsid? Nee, si, si sti sech gutt. Ech mengen, si hunn esou vill Membere wéi kaum e Veräin. An ech mengen, si sinn och net drop ugewisen. An hei waren eben, mir waren awer eng Kéier dohinner geruff gi fir, fir iwwer hir Problematiken ze schwätzen a sech och, wat den Environnement ubelaangt, si schéissen iwwer déi Baach, do hu si misse ganz vill investéieren, fir iwwerhaapt nach kënnen Déngen ze hunn. Dat hu si och quasi aus eegene Moyen gemaach. An hunn eis dat och alles gewisen. An do koum eben dat heiten, esou, a wéi ass dann domat? Sot, dat ass gutt, ech mengen, dat ass, dat kënne mir als Gemeng maachen. Mä effektiv sinn si ni Demandeur fir Subsides réguliers, jo. Ok, gi ech déi zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Dat ass dann och unanime. Gutt. Punkt zwee. Subside extraordinaire fir den Daring, fir Compensation de frais de nettoyage des vestiaires, dat ass wou mir den Daring nogeluecht hunn, fir d'Botzfra unzemellen an do waren eben esouvill méi Frais an aner, aner, mir hate soss ëmmer, mir eis drëms gekëmmert als Gemeng dat ze maachen, da waren si net zefridden oder war net zu deenen Zäite gebotzt ginn, wéi soll oder net tëschent de Matcher. Ech sot, Wat këmmert Dir Iech drëm? Maacht Dir d'Gestioun dovun an da gitt Der eis d'Rechnung a mir bezuelen et. Dat ass dann einfach fir, an dat ass schonn éiweg esou gewiescht, dat ass näischt Neies, dat ass einfach, kënnt all Jahres zréck an déi Suen iwwerhuele mer. Gëtt dozou eng Fro? Net? Da géif ech zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Och dat unanime. Merci. Dann Service technique, Approbation de nouveaux crédits et crédits supplémentaires. Den éischte Punkt ass eng en nouveau crédit pour une libération de garantie dans le cadre d'une rénovation de la maison régionale. Dat ass dat, datt wann d'Corps de métier eng Aarbecht maachen, da gëtt ëmmer en Deel vun der letzter Rechnung zeréckbehalen, bis alles ofgeschloss ass. An iergend eng Kéier dann reklaméieren déi Societéiten, hei mir hunn nach déi Garantie, wéi ass et, kréie mer déi Suen erëm? An do war elo erëm eng normal Reklamatioun komm. An do gesi mir och kee Grond, fir déi Suen nach zréckzehalen. Dat sinn eben déi 18.561 Euro an déi muss mer natierlech dann och an de Budget aschreiwen. Gëtt dozou eng Fro? Gi ech zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Ass och unanime. Merci. De Punkt zwee. Approbation d'un crédit supplémentaire pour la mise en état des terrains de tennis suite aux inondations. Do hate mer am Budget scho Sue virgesinn a mir hate schonn e bëssen Buedemprouwe gemaach, respektiv mat enger Firma gekuckt an dat hat mer en éischten Devis, dee war vill méi deier wéi dat wat mir am Budget stoen haten, woubäi mir awer der Meenung sinn, datt mer net grad esou wäit musse goen, mee wahrscheinlech geet dat mat deene Suen, déi mir am Budget virgesinn hunn, net duer. Mee mir hunn nach ëmmer nach ëmmer keng, keng Genehmegung fir ze maachen. Mee zumindest, wa mer gär d'Sue prett hunn. Fir soubal mer d'Geneemegung hunn, datt mer kënnen den Optrag erausginn. Dofir froe mer eng Kéier 100.000 Euro méi, wéi am Budget stoungen. Awer net, et ass net onbedéngt, datt mer se all wëllen ausginn. Mir mussen dat da kucken. A fur et à mesure. D'Idee ass, fir den, fir den Tennisterrain erëm an deen Zoustand zréckzeversetzen, wéi se virum Héichwaasser waren. Well déi Firma, déi do war, déi wollt eppes komplett Neies maachen, wierklech vun, vun Null un an e ganz anere Level. An hu gesot, hei, mir sinn awer am Iwwerschwemmungsgebitt, et geet duer, wa mer, wa mer esou um Niveau hu wéi virdrun, datt mer kënnen, datt si kënne propper drop spillen an hir Matcher maachen, dat, dat geet duer. Dat, dat ass eben d'Negociatioun, mee dat musse mer elo maachen, soubal mer de Go hunn, datt mer, datt mer kënnen deen Optrag erausginn. Gëtt dozou eng Fro? Carole. Jo, vläicht e puer Froen. Ech hat elo gemengt, dass am Devis effektiv déi Imprévus pour travaux de terrassement, dass dat eventuell net den Tennis selwer géing betreffen, mee mir haten och ee Moment rieds dovunner, dass eventuell och den Tennisterrain um Camping géing e bëssen an d'Rei gesat ginn. Ech weess elo net, awifern dass dat elo scho mat hei envisagéiert gouf oder ob dat elo nach guer net do derbäi ass, respektiv ech weess, dass déi Fro sech gestallt huet, dofir einfach mol d'Fro, ob dat elo vläicht méi konkret ginn ass. Dann, mir hu jo eng Demande un den, un de Site des Monuments eraginn. Ass déi Demande mat dem elo den neien Devis schonn eraginn oder ass do nach den éischten? Den éischten Devis ass vum Januar, wann ech et richteg am Dossier gelies hunn. Ass do elo och schonn deen neien Devis bei Sites et Monuments? Hu mer do schonn e Feedback kritt vu Sites et Monuments? Ech hat selwer och d'Sam Tanson kuerz och drop ugeschwat, fir erëm ze soen, datt mer do awer och drop ugewise sinn, datt mer och e schnelle Feedback kréien. Den Délai vun Aarbechten ass 8 Wochen. Bon, déi Firma, déi elo den Optrag hei, also déi den Devis gemaach huet, ass eng Firma, meng ech, déi och soss vill beschäftegt ass. Hutt Dir eventuell mat hinne schonn gekuckt, wéi schnell datt si kéinten d'Aarbechten ufänken? Stellen d'Fro, well d'Saison vum Tennisclub hei zu Iechternach, déi start am Prinzip ëmmer am Abrëll. Do ginn déi éischt Matcher lass an den Delai vun 8 Wochen gesäit elo esou aus, wéi wann dat net, wéi wann dat net duergeet. Et ass d'Fro och, wéini een eventuell dës Saison iwwerhaapt nach kann dann op Terraine spillen, wou mer dann natierlech mussen och no Alternative siche fir de Veräin, respektiv eventuell bei der Federatioun ze froen, ob mer kënnen an Nopeschgemenge spillen. A wéi fern ass do schonn Kontakt mat dem Veräin gemaach, respektiv no Alternative gesicht, fir de Veräin och ze ënnerstëtzen, well dat gëtt dann och keen einfacht Joer, et ass en neien Trainer agestallt ginn, de Steve ass a Pensioun gaangen, et si ganz vill Jonker am Veräin, dat heescht hei ass e bësse wéi, net grad esou schlëmm wéi beim Schwammclub vläicht, well hei jo eng Perspektiv ass, mee et gëtt awer wahrscheinlech e schwéiert Joer. Am Wanter stellt sech de Problem net, do si mer souwisou ëmmer zu Maacher oder zu Lënster gewiescht mat de Kanner, mee elo am Summer gëtt dat natierlech schwéier fir de Veräin. Jo, erëm ganz vill Froen effektiv. Déi éischt Fro, um Camping hate mer, dat déi Suen hei sinn net fir de Camping matgeduecht, fir deen Terrain. Mir hunn dee gekuckt, hate gemengt dat mat wéineg Moyen ze maachen, hunn awer erausfonnt, datt deen esou knubbeleg an esou kropeleg ass, datt deen sech guer net dofir eegent. Du war dat fort. Mir haten de President vum Tennis hei, mir hate mat him da déi ganz Problematik beschwat. Hie weess d'Problematik a mir sinn um Gaang Gespréicher mat Bollendorf, déi aner Säit Däitschland, Bollendorf, do sinn Tennisterrainen, ob do eng Méiglechkeet besteet. Mee et sinn lauter, lauter, dat ass en Domino, dat do dann dat Allerbescht wär, mir géife ganz schnell en Accord kréie vu Sites et Monuments an da géife mer dat maachen. Mee mir mussen, mir maachen am Moment d'Navigation en vue à tout azimut op allen Dénger. Mir waarden of a mir sinn einfach an der Attente. Mir hunn eis eis esouwäit preparéiert, datt mer eben Devisen hunn, datt mer Budgeten hunn an mir mussen ofwaarden, bis mer eng Genehmegung hunn, datt ier mer maachen. Dat ass, dat ass net glécklech. Den Tennis, also de President vum Tennis, dee war hei, wéi gesot, dee weess, datt et wahrscheinlech net fir den Ufank vun der Saison den Terrain fäerdeg ass. Dat ass awer net eisen, eise Wonsch oder eis, eis, eis Déngen. Do si mer einfach à la merci de. Wann elo déi Autorisatioun elo erëmkënnt, datt dann och eng Firma ass, déi direkt kann och ufänken. Oft ass et och esou, ech menge mir hunn dee Fall jo och bei iis, datt do d'Ressourcen net do sinn, datt se do nach eng Kéier muss dann 4, 5 Woche vläicht waarden, ier se ukommen. Dat ass eppes, ok, dass, do kënnt Dir net derfir, mee ech soe just, dat ass wahrscheinlech hei och Problematik. Dee genau dee Risk hu mer iwwerall. An dofir wär et gutt, wa mer an den administrativen Démarchë méi schnell wieren, well effektiv, da kënnt jo nach deen anere Problem, datt déi Firmen och net op eis waarden. A mir kënnen och néierens Ressourcë reservéieren, well wa mer net maachen, da seet een, Mä dann da bezuele mer déi Ressourcen, ech hunn dat elo reservéiert an ech kann dat net maachen. Dat ass extrem schwiereg. An ech wär do mega frou, wann déi staatlech Instanzen e bësse méi Fangerspëtzegefill fir déi Problematik um Terrain hätten. Jo. Also wa mer vun den administrativen Démarchë schwätzen, muss ech dach awer soen, datt mer a ganz ville Gemengerotssitzungen tëschent September an Dezember awer ganz oft heibannen Remarquë gemaach hunn, datt déi staatlech Instanzen net géinge virumaachen. Ech hunn dunn eng Question parlementaire als Deputéiert gestallt, fir ze wëssen, wou mer beim Park dru sinn. An ech kréien dann als Äntwert Enn Januar an där Question parlementaire, dass d'Gemeng Iechternach keng Demande fir den Tennis eraginn huet. Also ech kann net wierklech novollzéien, dass mer eis hei iwwer eppes opreegen, wa mer eis eegen Hausaufgaben net gemaach hunn. A wann s de sees, dass dass hei administrativ muss méi schnell geschafft ginn, Da musse mer eis als alleréischt bei eiser eegener Nues huelen a soen, dass mer och selwer net déi néideg Demande fréi genuch eragereecht hunn, well nom Juli, mengen ech, war trotzdem awer genuch Zäit, fir scho méi fréi wéi am wéi Enn Januar, uganks Februar am Endeffekt eng Demande eranzeginn. A wéi gesot, d'Demande, nodeems ech d'Äntwert gelies hunn, hunn ech gefrot, ob d'Demande ukomm ass. Se ass ukomm a se gëtt och traitéiert. Also Ech gesinn am Moment do net elo, dass de Stat do iergendwou bis elo net reagéiert hätt, well et stellt sech eraus, dass am Endeffekt mir als Gemeng net déi néideg Démarchë gemaach hunn. An dat ass dann awer net richteg, wat awer a ganz ville Gemengeréit hei och vis-à-vis vu Sites et Monuments gesot ginn ass. Carole, ech sënn net mat dir averstanen, du verdréits all Kéiers hei d'Realitéiten. Nach eng Kéier, Nom Héichwaasser hu mir direkt ugefaange mat schaffen. Du si mir gestoppt gi vu Sites et Monuments an ech war ganz iwwerrascht, datt mer gestoppt gi sinn. Dat war nämlech nach ni de Fall. Mir hunn nach ëmmer als Gemeng eis ëm de Park gekëmmert a mir hunn nach ëmmer, wann eppes futti war, an d'Rei bruecht. Dës Kéier, déi éischte Kéier, si mer gestoppt ginn. Dunn hu mir eng Demande gemaach fir déi Saachen, wou mer gestoppt gi sinn. Du hu mer op déi Demande hu mer 3 Méint gewaart an zwar nodeems datt rtl sech informéiert huet. Du krute mer ganz schnell d'Äntwert. Effektiv hate mer bis dohinner net déi aner Demandë gemaach, well mer gesot hunn, komm waarde mer bis mer déi Äntwert kréien un déi Saachen, wou mer gestoppt gi sinn. An dunn hu mer eréischt déi aner Demande vum Tennis eraginn. Dat ass richteg, mee du kanns dat net verdréinen. An och déi Äntwert vun der Question parlementaire, do stellt natierlech d'Ministesch ganz schéin dohinner, mee dat entsprécht net der Realitéit. D'Realitéit ass déi, datt mir 3 Méint op eng Äntwert gewaart hunn, wou mir gestoppt gi si vu Sites et Monuments, fir fir Saachen, déi futti si vum Héichwaasser, fir ze reparéieren. Esou ass et. An ech verstinn net, datt du als Conseiller hei vum Gemengerot versichs permanent der Gemeng hei Reprochen ze maachen, anstatt eis ze ënnerstëtzen bei staatlechen Instanzen, datt mir eis Problemer hei an de Grëff kréien. Sou. Also, ech hunn am Fong elo guer net de komplette Park ugeschwat, ech hu lo de spezifeschen Tennisproblem ugeschwat, deen an der Äntwert vun der Question parlementaire par rapport zum Park och genannt ginn ass, well ech do och den Tennis gefrot hunn. Sou, an du hues confirméiert, dass déi Demande vum Tennis eebe just net gemaach ginn ass. Dat heescht, dass mer hei eis Hausaufgaben also net gemaach hunn. Alles anescht ass scho laang a Ech muss dech direkt erëm eng Kéier ënnerbriechen. Nach eng Kéier, Mir hunn eng Demande gemaach, wou mer 3 Méint drop gewaart hunn. Ech kann net do dertëschent erëm eng Demande maachen. Ech waarde mol op déi Äntwert, fir ze kucken, wat ass lass. Ech muss dach op eng Äntwert waarden, wou ech gestoppt gi sinn. Eréischt da kann ech weiderfueren. Et ass dach esou einfach, fir ze soen, jo, dir hätt missen nach eng Demande maachen an nach eng Demande maachen, wann s de net weess, wou s de dru bass. Du muss dach mol eng Kéier wëssen, wat ass de Problem. Jo, an da wär et gutt, wann s de gären häss, dass ech soll bei de staatlechen Instanzen intervenéieren, dass een dat dann awer och richteg seet. Richteg ass nämlech, dass mir net direkt eng Demande d'autorisation gefrot hu fir alleguerten d'Démarchen ze maachen. An ech weess, dass do ganz vill Schwieregkeete sinn, fir sech anzegestoen, dass mer do als Gemeng net richteg gehandelt hunn. Mee 't ass leider esou. An ech stellen elo fest, dass déi Demarchen hei ze spéit gemaach goufen. An dat ass schued. An ech hunn, nodeems dass déi Demande gemaach ginn ass, direkt intervenéiert beim Sam Tanson. Ech hunn him d'Situatioun erkläert. Hatt huet nogefrot. D'Demande ass erakomm. Uganks Februar an si traitéieren se elo. Mir sinn haut Enn Februar an ech mengen, mir kréien do och mat Zäiten eng Äntwert. Mee du kanns net verlaange vun enger Administratioun, datt se der am September äntwert, wa mir am Februar 2022 eng Demande eraginn. An ech schwätzen nach eng Kéier vun der Demande, op déi mer dräi Méint gewaart hunn. Mir hunn dräi Méint gewaart op déi Demande, fir de Park an d'Rei ze maachen. An dat kanns de mer elo net falsch maachen. An ech halen, ech ginn, ech äntweren elo guer net méi doropper. Et huet guer kee Wäert, dat doten ze maachen. Ech géif elo dee Crédit supplémentaire vun 100.000 Euro zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Merci. Da komme mer bei den nächste Punkt, Approbation d'un nouveau crédit pour la pose de clôtures pour le parc de recyclage. Do hu mer d'Problematik am Afer Weier, datt mer do op der enger Säit hu mer deen, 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 déi all zweeten Samschdeg, wou, wou mer, wou mer Leit d'Méiglechkeet ginn, fir all méiglech Saachen ofzeginn. An dann hu mer niewent, nieft dem eisem Schantjen hu mer och nach e Containerpark mat, mat minimalen Fraktiounen, dat heescht Pabeier, Glas a Grünschnitt a Kach, jo dat ass déi, genau. An do hu mer ganz oft Abus gehat, datt do Saachen ofgeliwwert gi sinn, datt et einfach ganz schlëmm ausgesinn huet. An dann konnten moies eis Aarbechter do eng raume goen, hu gesot, mir missen do einfach eng Clôture dohinner maachen, leider. Well déi war elo 24 op 24 Stonnen op, d'ganz Woch. Dat war ganz praktesch, mee schued fir déi Leit, déi, déi meeschte Leit, géif ech soen, déi dat éierbar benotzen. Mee et sinn einfach e puer, déi Abus gemaach hunn. Do muss mer einfach eben eng Clôture maachen, datt deen einfach, wann d'Aarbechter bis, bis Feierowend hunn, datt déi dann zougemaach gëtt an eben just nëmme während der Zäit, wou, wou d'Aarbechter do sinn, moies opgemaach gëtt an owes erëm zougemaach gëtt. An dofir bräichte mer 31.000 Euro. Ja, Fro? Dat ass jo dee Park, wou mer och Kameraen opgehaangen hunn. Huet dat näischt bruecht gehat? Nee, dat huet näischt bruecht. Do waren esouguer Leit, déi hunn et fäerdeg bruecht, déi sinn eropgeklommen, hunn d'Kamera ëmgedréint, op eng aner Plaz gedréint. Dat ass einfach schued. Do geet eigentlech just nëmme mat enger Clôture, fir datt d'Leit net kënnen oder nach méi ofgeschreckt gi fir eppes ze maachen. Bon. Dann ass de Weekend zou, jo. Respektiv, wann eis Aarbechter samsdes schaffen, ass samsdes op an dann sonndes, wa se schaffen, dann ass och op. Also wann, wann eis Leit, eis Voirie ënnerwee ass, da maache se do op a wa se da fäerdeg si Feierowend hunn, da maache se do zou. Dat ass ëmmer dann dee Moment. An am Summer si mer och, schaffe mer och sonndes, dann ass och sonndes op. Jo. Jo, Mars. Mee dat, dat fannen ech awer elo e bësse schued, wann, wann d'Leit de Weekend net méi kënnen oder owes och mol no 5 Auer. An ech fannen, mir sinn ewell ëmmer nach do, fir dem Bierger e bësse en Service unzebidden. An de Leit géing ech ebe schued fannen, wa puer, wann ech muss esou soen, Hännessen aus der Roll falen an da mussen dann, ech soe elo 90 Prozent dorënner leiden. An ech mengen, d'Leit war wierklech flott geweest an Dir hutt och nëmme gutt Echoen kritt vun de Leit. An wa mer dat och elo nach andämmen, dat fannen ech kee ganz glécklech Entscheedung. Dat war och ëmmer d'Positioun vum Schäfferot. A mir sinn awer wierklech vum, vun der Verwaltung si mer wierklech quasi gedrängt ginn an déi dote Richtung, well einfach och d'Aarbechter gesot hunn, hei mir sinn och net wierklech d'Nickeë vun der Natioun, wou déi einfach gesot hunn, hei sou, mir hu Fotoe gewise kritt, déi sinn einfach, waren einfach net schéin. An dat war net, dat war net, net heiansdo, dat war wierklech ganz oft. An hien huet gesot, okay, wat maache mer elo? An dofir hate mir fir d'éischt emol gesot, da maache mer emol Kameraen, deenen hu mer geduecht, da géif dat hëllefen. Dat huet awer och net gehollef. An Elo si mer op deen dote Schrëtt komm, datt mer elo mol mat enger, mat enger Clôture maachen. Jo. Här Ben. Ech wollt just froen, well s de vun de Kamerae gesot hues, huet een dann, konnten do e puer Mol, wou wierklech, well et ass jo heiansdo higaangen, datt wierklech grouss Saachen dralouchen, déi net richteg waren, wat ee vläicht identifizéiere konnt, Do sidd Der awer wahrscheinlech, konnt Der net feststellen, datt et ëmmer déi selwecht Persoun ass oder esou, nee? Konnt och näischt un de Kameraen erkennen. En plus dierfe mir se guer net selwer kucken. Dat ass jo un sech, muss de dann d'Police ruffen, da kënnt d'Police se selwer maachen. An et ass elo net, et ass elo kee rise Schued entstan. Da seet d'Police och, jo, d'Kamera war a sech méi als Ofschreckung geduecht, wéi, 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 wéi do iergendeng Recherche ze maachen an iergendeng Persoun ze, ze suivéieren. Just villäicht nach eng Präzisioun, Mir hu jo am Fong den de Cartron, d'Glas an dann de Grünschnitt do stoen. An do wou mer e Problem hunn, dat ass definitiv beim Cartron a beim beim Glas, wou wierklech egal wat dohinner geheit gëtt. Dat huet wierklech elo Ausmoossen ugeholl, déi déi am Fong net méi ze akzeptéiere sinn. Wat mer awer maachen, mir kucken, datt mer de Grünschnittcontainer awer eraussetzen. Dat heescht, déi Leit, déi awer dann. Ech mengen, dat ass, ech mengen, et si vill Gemengen, déi dat, déi dat hunn. Och zu Jonglënster huet een deen op enger Plaz stoen. Also do kucke mer awer, fir deen awer erauszestellen, dat d'Leit hir, hir Gehecks awer lass ginn. Ja. Ja, ja. Ok, da gib ech déi 31.000 Euro zum Vott. Wien ass mat d'accord? Ass unanime. An dann nach e véierten neie Kredit, dat ass dee fir en Auto, relativ deier, 70.000 Euro. Elo frot ech, wat, wat kafen si sech dann elo? Mä mir hunn drop gehal als Schäfferot, datt et en Elektroauto gëtt. An d'Verwaltung wollt an sech, an de Service technique wollt eigentlech en Verbrennungsauto, dat wär awer elo vläicht net méi an der, un der Zäit, grad als, als, als Gemeng fir Verbrennungsautoen ze kafen. En plus, wa mer hei um Territoire vun der Gemeng fueren, ass jo de Problem vum Akku sécherlech net kee Problem. Also hu mer insistéiert, en Elektroauto. Sinn net sécher, ob mer elo déi doten, déi doten Zomm brauchen, mee en ass, en Elektroauto ass definitiv méi deier wéi, wéi e Verbrennungsauto. A mir kënne jo net vun engem Subsid profitéieren, mee trotzdem, dofir ass dee Kredit do e bësse méi héich. Dat ass déi Erklärung. Keng Fro? Dach, jo. Vläicht eng kleng Fro, well am Dossier steet nämlech Remplacement d'un véhicule. Kritt mer fir en aneren Auto, kréie mer do nach eppes zréck oder? Well et ass jo spezifesch hei Remplacement geschriwwen, dowéinst d'Fro. Jo, dat ass effektiv deen Auto, dee mer, dee mer ersetzen. Dat ass en Dacia an deen huet, mengen ech, deemools, mir haten deemools, mengen ech, e Budget vun 28.000 Euro an hu mer der zwee kaf. An déi waren am am Uschafungspräis net net ganz deier an déi sinn och net méi ganz vill wäert. Also natierlech, wa mer eppes, wat wat mer erëmkriegen, déi déi Suen huele mer, mee dat hëlleft net wierklech bei deem heiten. Jo, jo, jo. Pardon, Jean-Claude, maach du. Ech wollt am Fong just froen, ob mir, dat weess ech awer net, als Gemeng och wéi Privatleit kënnen e Subsid ufroen, wa mer Elektroautoen eis besuerge fir eise Fuerpark beim Energieminister. Ech si mer net sécher, mee da froe mer et no. Ech hat gemengt net, well dat d'ëffentlech Hand ass. Mee wann dat esou ass, da froe mer se, da froe mer se sécher un. Et wonnert mech, also ech hat gemengt éier net. Ginn op jidde Fall Punkten am Klimapakt. Ech mengen, et ass déi generell Fro vun der Empreinte écologique, dat heescht, ob ech mer elo e klenge Bensinner oder e klengen Diesel kafen oder ob ech en ersetzen duerch e schwéieren, e schwéieren elektreschen, deen ech am Fong geholl net brauch. Mä hutt d'Sue jo, ne? Mir sinn am Fong och verflicht, bis 2030 50 Prozent vun onsem Fuerpark op Elektro ëmgestallt ze hunn. Ech mengen, et muss een, jo, ech mengen, et wier awer elo de Moment fir unzefänken. Ok, gutt. Dat ass wéi gesot eng philosophesch Fro eventuell zum Deel, awer mir kafe lo mol en elektreschen. Wien ass mat deem Kredit vu 70.000 Euro fir en elektreschen Auto averstanen? Wien ass dergéint? A wien enthält sech? Eng Enthalung. Gutt, dann. Da komme mer bei de Punkt 4, Approbation de la convention de avec le Centre d'information et rencontre pour jeunes de Sirch. Dat ass, mir hunn e ganze Koup Konventiounen hei um Ordre du jour stoen. Dat ass net, datt déi nei sinn, mir hunn déi einfach iwwerschafft. Mir hunn einfach déi à jour gesat. Mir hunn mat eiser Juristin, déi ginn, kuckt déi eng Kéier no, an datt mer déi regelméisseg à jour setzen. An dat ass elo näischt, näischt Extraes. Voilà. Gëtt eng Fro dozou? Keng. Wien ass mat där Konventioun averstan? Ass unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 5, Office social Echternach Rouspert-Mompach. Do hutt Der gesinn, bon, dat ass erëm d'Approbatioun vun der Konventioun. Jo, komm, déi maache mer separat. Also d'Konventioun an de Budget maache mer separat. Also do, och do huet sech näischt geännert. Et ass einfach nëmmen déi à jour gesat ginn an adaptéiert ginn. Keng Fro. Gi ech dem Vott. Wien ass mat d'accord? Ass unanime. An deen zweete Punkt, hutt Der gesinn, de Budget an den Exercice vun 2022, et ass Iech wahrscheinlech opgefall, datt dat éischter biergop geet wéi biergof geet. An dat ass, verwonnert och keen. Mir hunn ëmmer méi Clienten, déi frou sinn, datt mer dee Service do hunn. An ech muss soen, datt si eng gutt Aarbecht maachen, well se déi Suen halbwegs verdeelen an dann och déi Leit brauchen, déi Hëllef. An mëttlerweil ass et och esou, datt. Wéi gesot, mir haten jo déi, déi Déngen zesumme gemaach mat, mat Rouspert-Mompech, datt Rouspert-Mompech an sech gesot huet, jo, mir hëllefe mir Iech, Ären, Äre sozial Feld ze finanzéieren. Mee mëttlerweil ass et awer och esou, datt si awer an enger ähnlecher Situatioun sinn, net, net an deem selwechte Grad, mee datt si awer och mëttlerweil Leit hunn, déi en Office social brauchen. An dat ass, dat mierkt een awer wierklech, datt dat esou en, esou en Trend ass, deen net ze begréissen ass, mee deen eng Realitéit ass an wou mer als Gemeng eng Responsabilitéit hunn. An deem Sënn géif ech einfach gären och an Ärem Numm dem Office social an all déi Leit, déi do schaffen, Merci soe fir déi Aarbecht, déi se do maachen. Gëtt eng Fro nach do derzou? Keng? Da géif ech den, souwuel de Budget wéi och den Exercice vum, de Budget vum Exercice 2022 zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Unanime. Merci. Dann dat selwecht, eng Konventioun, déi mer ebe mam Natur a Geopark Mëllerdall hunn. Och do näischt Neits, einfach erëm eng Kéier à jour gesat. Keng Fro. Zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Och déi ass unanime. An da komme mer bei de Punkt 7. Dat ass och eng Konventioun, dat ass mat der Iechternacher Kannerstuff. Och déi eng Kéier à jour gesat. Huet deen eng Fro? Wien ass mat d'accord? Ass och unanime. Ech hunn hei e bessen Iwwerbléck wéi an deem anere Sall. Hei gesinn ech besser, wann d'Hänn an d'Lut ginn. An dann 8, dat ass e bëssen Moutarde après le dîner, awer trotzdeem, dat ass eng nei Konventioun, déi hate mer nach net, fir concernant la mise à disposition de la piscine de l'Hôtel Eden au Lac. Dat heescht, do hu mer, wéi, bon, wéi d'Problematik vum Héichwaasser war a wéi, wéi den, den Hotel an seng Wanterpaus gaang ass, hate mer Kontakt opgeholl mam Proprietär fir déi Zäit wou den Hotel net giff fonctionnéieren, ob mer da kënnen seng Piscine benotzen. An déi hu mer vum 8 November elo bis den 28 Februar, also bis haut, benotzt an vu muer un kënne mer déi net méi benotzen. Dat weess d'Schoul och, dat ass esou organiséiert ginn. Dat heescht, déi hunn hire Sportsunterricht esou organiséiert, datt dat mat Schwammen an ebe elo eben mat Sport, anerem Sport gemaach gëtt. A mir hunn do, wéi gesot, 4.000 Euro de Mount bezuelt fir déi Locatioun. An dat do ass, wéi gesot, fir dat dëst Joer. Natierlech probéiere mer dat d'nächst Joer och nach eng Kéier ze maachen. An voilà. Gelift? Jo. So du dat. Et ass och eng, et ass och eng Fro komm vum, vum Carole. Ech mengen, do kënne mer elo schonn drop, drop äntwerten. Mir haten am Fong scho méi laang geplangt, fir de Kanner aus der Primärschoul Schwammcoursen, ech soen, ze bezuelen. Dat maache mer och elo. Do wäert elo deemnächst eng Kommunikatioun un d'Schoul goen, datt mer am Fong do dann de Kanner déi Fräen fir de Schwammcours, dee se da maachen, egal elo op wat fir enger Plaz, dat d'Gemeng déi dote Fräen da wäert iwwerhuelen. Genau. Voilà, dat zur Konventioun. Gëtt do eng Fro? Jo, Marcel. Gëtt kéng aner Méiglechkeet fir déi Kanner vun der Schull hei, vun der Grondschull iergends ënnerzekreien? Well se hunn dat alleguer als eng ganz gutt Saach empfonnt an ass dat just, oder et ass kéng Questioun vu Geld, wou ee kënn do nach mam Proprietär do schwätze fir et trotzdem ze verlängeren? Et ass jo elo awer vun der leschter Woch un konnten se well net méi dohinner goen, mee se hunn et immens flott fonnt an Ass do net méiglech ronderëm oder iergends, quitte datt ee misst dann vläicht eng Navette huelen an zwou Stonnen drunhänken, mee esou hu se näischt méi momentan an dat ass och. Also sécher, mir sinn op fir all Propos. Wann iergendeen eng Idee huet, wann wou een an zwou disponibel ass, sot eis et, da kucke mir dat, dann hu mir Kontakt mat deenen. Entweder mat där, mat, mat där Gemeng, mat där Verwaltung oder mat, mat deem Private, wann een esou eppes huet, dann notze mer dat. Eises Wëssens hu mir elo näischt an, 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 an der, an der Ëmgéigend, well dat sinn awer vill Stonnen. Also mir hunn déi wierklech déi, déi, déi Schwämm vu moies bis owes komplett belagert gehat, ne. Dat si relativ vill Kanner, déi do duerchginn. An wéi gesot, wann, wann een eng Iddi huet, selbstverständlech si mer op fir all, all, all Idee, da kucke mir dat do ze kréien. Mee wéi gesot, dat ass wéi de Ben seet, wann elo Elteren sech op d'hënnescht Been setzen, fir ze kucken, datt hir Kanner Schwammcourse kréien, egal wou dat ass, dann iwwerhuele mer op d'mannst mol d'Fraisen. Dat ass eng Motivatioun, datt dat d'Leit net och nach eppes kascht, well da mussen se jo nach sech Zäit huelen an dohinner fueren. Dat ass nach en Effort vun den Eltere verlaangt. Dat ass schued, dat ass problematesch. Carole. Als éischt Merci elo mol par rapport zu der Äntwert. Mir haten effektiv als Fraktioun och d'lescht Joer schonn gefrot, ob mer net kéinten e Schwammcours zesumme mat eise Schwammeeschteren eventuell, déi mer zwar jo och deelweis verlount hunn, könnten organiséieren. Et ass ganz schwéier ronderëm, an dat weess een och duerch de Schwammveräin, fir Infrastruktur ze fannen, wou nach kéinte Schwammcourse gehale ginn. Eng weider Idee wär vläicht déi, dat betrëfft elo net d'Schoulzäit selwer, mee ob mir net kéinten zesumme mat eise Schwammeeschtere vläicht an deene Piscinnen, déi disponibel sinn, an de Vakanzen eventuell deen een oder deen anere Cours organiséieren, an dass mer soen, dass mer dat am Fong fir d'Kanner aus der Grondschoul, déi dann elo effektiv net kënnen Coursen hunn, dass mer dat dann als Gemeng géingen organiséieren. An der Vakanz ass et ëmmer eng Saach, déi eng, déi huelen déi Offeren un oder net, mee ech fannen et wichteg, dass mer Offeren hätten, well soulaang wéi mer keng Piscine hunn, riskéiere mer awer, dass eng ganz Rei Kanner aus der Grondschoul net schwamme léieren an domadder och, ech soen, dat huet natierlech dann och en Afloss op och eisen, eise Schwammveräin, deen och ganz, ganz schwéier Zäiten viraus huet. An ech mengen, dass mir do effektiv dann, ech weess, dass Dir och scho vill riets a lénks gefrot hutt, mee all méiglech Possibilitéit eventuell do kënnen envisagéieren. An dofir eben déi Idee, fir an de Vakanzen eventuell ze froen, well do kéinte vläicht Plage-horairen am Laf vum Dag op sinn, déi an de Schoulzäiten net net do sinn. Jo, mir ginn där Pist no. Wa mer eppes do fannen, da maache mer dat gären. Ech gi just eppes ze bedenken, datt eis Schwammeeschteren zum Deel an anere Gemenge verlount sinn, verléint sinn, well se déi ganz Zäit schaffen. Dann ass awer do déi Problematik, datt mer Schwammeeschteren hunn, déi näischt maachen, ass, ass net do. Mee gutt, mir kucken awer. Wann, wann sech eng, eng eppes do ergëtt, da kucke mer eppes, eppes do ze organiséieren. Ech mengen, mir hu se net ofgestëmmt. Da géif ech déi Konventioun, wéi gesot, mam Edno Lach zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass unanime. Merci. Dann komme mer bei de Punkt 9. Dat ass eng Konventioun mam Trilux Triathlon Lëtzebuerg. Dat heescht, déi maache jo all Jäers den Triathlon hei zu Iechternach. An dat huet sech iwwer Joren esou erauskristalliséiert, datt si e Subsid kréie vun 3.300 Euro, mee dat ass och, well et eppes reegelméisseg ass, mir hu eng Konventioun, dann huet een och eng gewësse Planungssécherheet, si esou gutt ewéi mir. A voilà, et ass also och näischt Neits, dat ass eng Widderhuelung. Gëtt dozou eng Fro? Net? Da géif ech déi zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Unanime, merci. Dann ass Punkt 10, dat ass eng nei Konventioun mat der Uni Lëtzebuerg. Dat war eng echt Saach. Do hate mer eng kleng Demande kritt, datt, datt si Recherchë gemaach hunn, verschidde Chercheur vun der Uni Lëtzebuerg, an wollten an eis Archive goen. An do hat mir naiverweis, da soen ech, ech, ech naiverweis gesot, jo, kee Problem, kënnt Dir roueg maachen. An du krut mer awer e Rüffel, dat giff guer net goen, do misst, do misst, dat misst ugefrot ginn. An iwwer verschidde staatlech Instanzen hu mer dat och gemaach. An elo hu mer dann eng Konventioun mat der Uni Lëtzebuerg, wou dat dann festgehal gëtt. An eréischt wann déi Konventioun ass, dann dierfen si, kréien si, dierfen si eréischt Accès zu eisen Archiven kréien. Voilà, méi ass dat do net. Do gëtt iergendwelch Recherche-Aarbecht gemaach a mir hunn awer ganz interessant Archiven, well mer awer ganz wäit an al Dokumenter do hunn. Dat ass den Hannergedanke vun där, vun där doer Konventioun. Giew ech déi zum Vott stellen? Wien ass mat d'accord? Ass och unanime. Merci. Dann, voilà, dat, wat ech virdru gesot hunn, dat ass de Punkt 11, Approbation de la convention pour la mise à disposition de maîtres nageurs. Do hu mer eng Konventioun dran mat Grevenmacher, eng mat der Sirdallschwämm a eng mat Dikrech, soudatt all Schwammeeschteren awer elo respektiv eng Aarbecht haten, d'Schwämm dat ze maachen. Dat war am Summer, respektiv elo déi aner Schwämm, dat si Schwämmen, wou déi en Ausfall hunn, wou se dann iwwer länger Zäit eis, deen een oder den anere vun eise Schwammeeschteren gebrauchen, also beschäftege kënnen, pardon. An dofir musse mer déi Konventiounen hunn. Jo, Carole. Just wann déi Schwammeeschtere elo an deene Gemenge sinn, wou s de elo sees, also mir, dat hei si jo elo Konventiounen, kann een dann net froen, ob, si kenne jo dann de Planning vun deene Schwämmen, ob vläicht Plagen fir Iechternacher Kanner fräi kéinte sinn, wou mer elo virdrun d'Diskussioun hate fir vu Coursen. Jo, jo, kloer, mir hu jo Kontakt mat deenen, mir froen dat dann och no a wann, wa sech da eppes ergëtt, dann, dann maache mer dat, jo. Yes. Ok. Da géif ech déi Konventiounen, wat eis Schwammechen ubelaangt, zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass och unanime. Merci. Dann komme mer bei de Punkt 12, eng Konventioun mam Observatoire national des PME, Groupements d'intérêt économique, dat ass e GIE. Dat ass eppes Neits. Do hunn den, do ass e GIE gegrënnt ginn, déi e ganz Koup Donnéeën huet zu all méigleche Commercen am ganze Land. An déi haten all Gemengen ugeschriwwen, déi Gemengen, déi wëlle matmaachen. An dat hu mir, dat huet eis interessant geschéngt, well do awer interessant Donnéeën sinn, fir ze kucken, all méiglech Informatiounen iwwer all méiglech Commercen, wou, wou ass wat, do kann een all méiglech Filteren opsetzen, eng, eng immens grouss Datebank vun Informatiounen. An do hu mir geduet, okay, gutt, dat ass fir eis och interessant, mat fir eng kleng Participatioun, déi mir am Joer do bezuelen, dann hu mir awer déi Donnéeën a kënnen op déi Donnéeën zréckgräifen, respektiv sinn natierlech och déi Donnéeën, déi hei an Iechternach sinn, dann och och mat och mat do doropper. Also dat ass eng eng Saach, déi net verkéiert ass, datt een datt een un déi Informatiounen ka kommen. Keng Fro? Ah, eng Fro dozou, Carole. Keng extra Fro, mee et ass och ee Punkt dran, deen, meng ech, och ganz interessant ass, an op dee Service sollt ee, meng ech, och zréckgräifen, dat ass, datt een am Fong als Géigeleeschtung 20 Stonne Conseil vun der clc mat ugebuede kritt. An do geet et drëms, ech hat dat e bëssen nogefrot, fir zum Beispill och en État des lieux ze maachen, wat hu mer vu Geschäfter hei zu Iechternach, wat gëtt et an der Regioun a wat wär vläicht nach interessant op Iechternach ze kréien. Ech soe lo mol einfach als Beispill, wa mir 8 Bäckeren hunn, mécht et vläicht kee Sënn nach en néngte Bäcker ze hunn. Voilà, et geet eben drëms do ze kucken, Wéi sti mer do an wat kéint een nach unzéien? Ech fannen dat ganz interessant. Dofir mengen ech, wär et wichteg, wa mer als Gemeng dee Service och gingen unhuelen, deen an der Konventioun hei virgesinn ass. Jo, dat ass och scho geschitt. Also ech, ech hunn, intern hu mer natierlech d'Marina drop sëtzen, mee ech hunn awer och den Thomas Immelmann mat do ginn, fir genau, genau déi doten Dénger ze hunn, fir genau ze wëssen, wou si mer schwaach a wou si mer gutt, ne. An, an do hu mer och schonn eng Formation continue gemaach kritt vun hinnen, dat heescht mir am Schäfferot kruten et gewisen, mee si fir einfach mat deem Tool eens ze ginn, well deen Tool ass relativ performant, mir hunn et gesinn, an fir eben och déi Filteren ze setzen, och datt een déi Informatioune selwer erakritt an awer och deen dee Coaching respektiv déi deen dote Service, dat ass ganz kloer. Dat ass dat ass och den Hannergedanke fir eben, dat ass eben och fir eben eis eis Geschäftswelt doduercher kënnen ze stäerken oder op déi richteg richteg Richtung kënnen ze stäerken. Absolut richteg, jo. Ok, da giff ech déi Konventioun mam Observatoire national zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Och unanime. Dann komme mer bei de Punkt 13, Désignation de noms de rues dans le nouveau lotissement Mëttelkrunn. Mëttelkrunn, dat ass en neit Lotissement, wou mer zwou nei Stroosse kréien. An Dir kënnt Iech erënnern, datt mer eng Kéier déi Diskussioun haten, datt eng Aktioun am Land war, datt zu enger, fir eng bestëmmten Zäit Stroossennimm mat Fraennimm iwwerhaang goufen an wou mir net matgemaach hunn, wou mir gesot hunn, et wär, mir géifen et besser fannen, wa mer géifen, wa mer nei Stroosse kriegen, och wierklech dann Fraennimm definitiv ginn, datt déi och déi ganzen Zäit do sinn. An elo ass hei déi Méiglechkeet do. An do hate mer bei eise Leit, déi sech e bësse méi domat auskennen, nogefrot an hu mer zwee Nimm, déi mer do proposéieren. Dat eent ass d'Hélène Palgen. Dat ass eng, déi ass 25 August 1902 hei zu Iechternach gebuer. An se ass den 8 Mee 93 gestuerwen. An dat war esou eng, eng Lëtzebuerger Sproochwëssenschaftlerin an si huet relativ vill Fuerschungsaarbecht gemaach an si war och bekannt. An si war eng ganz Zäit Presidentin vun der linguistescher Sektioun, Dictionnaireskommissioun, dat heescht eng, eng Fra, déi iwwer Wuerzele mat Iechternach huet an eng gewëssen national Renommée. Déi géife mer proposéieren. An déi aner ass d'Madame Madeleine Weis-Bauler. Dat ass d'Fra vum Professer Weis. Déi hat op Troo gewunnt an si war eng ganz, si war eng grouss Resistenzlerin an déi gëtt am neie Buch Le Luxembourg et le Troisième Reich op der Säit 518 beschriwwen. Hu mer geduecht, dat sinn Leit, Connectioun mat Iechternach, e gewëssen Déngen. An déi géife mer proposéieren, déi, déi zwou Stroossen no deenen zwou Dammen do ze benennen a géifen och an deem dote Sënn da weiderfueren. Dann hu mer Da brauche mer net, wéi gesot, d'Nimm ëmzehängen, mee kucken da wierklech esou eben deene Leit Éier ze weisen. Voilà. Okay. Also wann déi dann agewie ginn, da géife mer dann och kucken, iergendwéi, also wann déi Lotissementer esouwäit sënn an déi Stroossendénger op, géife mer mam Gemengerot dann och eng Kéier dohinner goen, da géife mer dat och schéi propper déi aweien, dann hu mer dann och do dat eng Kéier dokumentéiert. Gutt, da géif ech déi zwee Stroossennimm zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass unanime. Merci. Jo, an dann e ganz wichtegen Dossier, dat ass nëmmen en Zweezeiler hei, mee dat ass awer, wann ee weess, wéi laang dat dee gedauert huet a wéi vill Aarbecht dat war a wéi vill Réuniounen an wéi vill Zäit, dat ass den Approbation d'acte notarié concernant le remembrement urbain Ortager. Dat heescht, elo hu mer eigentlech eréischt de Remembrement gestëmmt, dat heescht nach guer net, duerno kommen eréischt d'Akten, dat heescht, datt déi nei Propriétaire Propriétaire vun deenen Parzelle ginn. Dat ass just de Remembrement. Eigentlech hätt mer jo guer net dierfen uf, also net, mee vue datt mer, mir woussten, datt jiddweree mat d'accord war, hu mer, dass d'Lotissement ass an sech elo fäerdeg, mee eigentlech ass elo eréischt den eigentlechen Akt, an dat war nach ganz schwiereg bis dee Moment, den Dag selwer, wou mer sollten den Akt schreiwen, hu mer nach missen zwee Telefonen d'urgence maachen, datt, datt och déi allerletzten Ënnerschrëft eropkënnt. Dat war net einfach a mir sinn elo wierklech frou, datt, dat war och komplizéiert, extrem komplizéierten Akt, muss ee soen. Et war, kënnt derbäi, datt iwwert déi laang Zäit, wou mer mat deem, mat deem PAP um Gaang waren, och Leit verstuerwe sënn, Ierwe komm sënn. Do ass eng Ierfschaft, do war eng Persoun, déi ass ënner Tutelle gewiescht, do huet missen de Juge de tutelle missen mat d'accord sinn. Mega, mega komplizéiert, also kann ech einfach net virstellen. A wéi gesot, mir hunn dat elo effektiv ënnerschriwwen, dat ass elo aktenkundeg, mir hat scho eng Foto gemaach, well ech dat awer esou wichteg fanne fir Iechternach. Mee elo geet ganz schnell, mir hunn och schonn déi éischt Baugenehmegung heibannen an esoubal déi aner Akten do sinn, dann, déi sinn och scho gekuckt ginn, dat ass schonn esouwäit, steet alles an der Pipeline, datt déi kënnen direkt ufänken, datt do och dann gebaut gëtt. Och do maache mer, esoubal dat elo fäerdeg ass, maache mer och do eng propper Aweiung, wou mer, wou de ganze Gemengerot invitéiert gëtt, well dat ass, mengen ech, awer e Meilenstein fir Iechternach, deen Lotissement matzen an Iechternach. Voilà. Haut um fir de Vott ass just eben de Remembrement zum Vott. Gëtt et do eng Fro, Wuertmeldung? Da géif ech deen zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Ass och unanime. Merci. An de Punkt 15 ginn ech dem Ben d'Wuert. Hei geet et am Fong ëm d'Subside vun de Veräiner. Mir hate jo während der Covid-Kris hate mer de Veräiner schonn eng Kéier ënnert d'Äerm gegraff, wou mer gesot hunn, mir hécken de Subsid vun de, wat d'Trainergehälter betrëfft, vun 3.000 Euro op e Maximum vu 6.000 Euro. Mir géife proposéieren, dat dës Jar nach eng Kéier ze maachen, well awer d'Veräiner gutt gebeidelt goufen. Dat giff dann fir 2020 giff dat en Subsid, en totale Subsid vu ronn 100.000 Euro bedeiten, déi d'Gemeng un d'Veräiner iwwerweist, wat sécher net näischt ass. Mee ech mengen, d'Veräiner sinn ons alleguerte wichteg hei an der Gemeng an ech wär frou, wa mer se giffen dann hei dermat ënnerstëtze kënnten. Jo. Eng Fro, Carole? Ech hu just eng Fro. Ech hat mer initial opgeschriwwen, ob de Schéissclub effektiv net och Subside kritt, mee d'Erklärung hu mer am Fong am éischte Punkt kritt. En anere Veräin, dee lo net hei derbäi ass, dat ass d'FNEL-Scouten, well d'LGS sinn elo hei drop an ech hu mech gefrot, ob dat elo en Oubli ass oder ob si keng Demande gemaach hunn. Also ech ginn dervun aus, datt se keng Demande gemaach hunn. Dat sinn ëmmer Veräiner, déi keng Demande maachen oder d'Demande méi spéit eraginn. Mir, mir waarden ëmmer eng gewëssen Zäit an da gi mer, gi mer se an de Gemengerot. An dann, wann Nachzügler sinn, je nodeem wéi de Fall sech huet, dann heißt es ëmmer, okay, dat ass gutt. Mee dat, dat hänkt ëmmer e bësse vun, vun, vum Sekretariat vum Veräin of, klappt dat mat der Demande vum Subsid oder net. Et sinn och verschidde Veräiner, déi wëlle guer keng Demande maachen, wéi zum Beispill de Schéissclub oder den den Aquafitness, dat ass, voilà. Ok, da giffe mer déi Subsiden am in globo, esou wéi wéi se am Dossier leien, wéi de Ben et elo erkläert huet, also fir ronn 100.000 Euro zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Och unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 16, dat sinn d'Dekonten. Do soen ech dem Claude Merci fir déi Aarbecht, well dat ass net einfach an do sinn heiansdo Saachen, déi laang, laang geschleeft hunn. Do versiche mer och lues a lues bäizekomme mat den Dekonten. Dat ass de Punkt, et si 6 Stéck. Den éischten ass Aménagement d'un parking écologique près du lac d'Echternach. Dat ass dee bei der Jugendherberg, wann Der virun der Jugendherberg steet, steet lénks. Do hat mer en Devis vun 391.000 Euro an letztendlech huet en 935.000 Euro kascht. Firwat? Gelift? Elektresch? Verstinn dat elo net. Nee, firwat? Dat ass, well mer do ganz vill verseuchte Buedem fonnt haten. Dat war, dat ass ëmmer, dat ass ëmmer, dat ass ëmmer richteg problematesch. Da hat keen, keen eigentlech do richteg domat gerechent an dat war, huet eis komplett op d'Kopp gedréint, och wat den Timing ubelaangt. An verseuchtene Buedem, dat kascht enorm vill Geld, fir dat ofzedroen. A fir dat dann op d'Déchargen ze ginn, do bezilt een net nëmmen de ganzen Ofdroen, mee och den Transport an d'Décharge kascht esou vill. An dat ass einfach, do ass de Präis einfach explodéiert. Do kanns de näischt maachen, du kanns net soen, dat maache mer net, du muss et maachen, du hues kee Choix, dat weess de net. Dat dat erkläert deen déi extrem Hausse, méi wéi dat Duebelt méi deier wéi initialement geduecht. Fro dozou? Jo. Awer éischter eng generell Fro. Mir haten, wéi mer de Gemengerot enk am Trifolion haten, hate mer och schonn eng ganz Rei Dekonten ofgeschafft. Ech hat dee Moment bei verschiddenen Dekonten d'Fro gestallt, ob mer gingen eng Demande de subside maachen, respektiv wéini mer déi kéinte maachen. An du has mer do geäntwert, dass een déi Demanden u sech mécht, wann den Dekont do ass. Ech géing et perséinlech gutt fannen, wa mer esou Dekonten hei stëmmen, dass mer vläicht och d'Informatioun mat hätten, dass mer nach eng Demande de subside maachen, fir och ze wëssen, dass déi am Endeffekt gemaach ginn ass, soen ech mol. Dann komme mir och net mat der Fro, Hu mer en, hu mer e Subsid gefrot? An et ass vläicht och en einfache Backup, fir sech drun ze erënneren, dass mer och Demande de subside musse maachen, well et denkt een net ëmmer drun, fir Subsiden ze froen. An et ass awer wichteg, dass mer, mengen ech, do, wou mer als Gemeng och kënne staatlech ënnerstëtzt ginn, dass mer déi Demanden och maachen. Jo, de Claude huet sech dat elo opgeschriwwen. Elo gesinn ech hei, dat muss mer kucken, dann effektiv eng Systematik doranner ze kréien, dass esou och de Suivi vun den Dossiere wéi esou gutt ewéi och effektiv d'Demanden an och dann drun ze bleiwen, hu mer, hu mer, hu mer schonn dee Subsid kritt oder net, dann och do emol nohaken. Dat ass ganz richtig, dat do huele mer op jidde Fall mat. De Punkt, ja, Marcel. Just nach eng Fro, Dee Plus hei vis-à-vis vum Devis, deen hu mir jo awer eng Kéier votéiert och. Deen hu mir jo awer missen eng Kéier akzeptéieren ëmmer, jo. Jo, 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 mä also wann, soubal mir eng Dépense hunn, da muss, entweder hu mer se am Budget oder mir mussen e Supplément maachen. Mä hei ass elo den Ofschloss, datt een wierklech vu vir bis hannen d'Aarbechten, dat hu se, dat hu se kascht, well dat hu mir ni. Mir hunn ëmmer nëmmen en Devis fir eng bestëmmte Positioun, ne, fir iergendeng Firma iergendwéi, an, an awer hei ass elo den, de ganzen Ofschloss dovunner. Den Punkt zwee, dat ass l'IRA, Travaux de rénovation. Do sinn e ganz Koup, l'IRA huet e gewëssenen Alter, do sinn e ganz Koup Renovatioune gemaach ginn. Dat waren deels Saachen, wat d'Sécherheet ubelaangt, deels Saachen, wat, do haten och Problemer mat, mat der Fiichtegkeet an, an, an. An do hu mer insgesamt fir 203.990 Euro an 30 Cent Aarbecht gehat. An och dat ass awer elo ofgeschloss. Da géif ech och deen zum Vott stellen, deen Devis, den Dekont plutôt, fir mir ech. Huet jiddweree matgestëmmt? Jo, unanime. Jo, Fro? Nee, dat ass richtig, do hate mer guer keen Devis ugefrot. Dat war de Problem, dat do war, dat do, Lire war haaptsächlech och déi Saach vum, vun, vum Héichwaasser, an zwar am Summerhéichwaasser, dat, Dat ass, wann, wa mer, wa mer am Summer vill Reen haten an dann ass déi ganz Reewaasserachs vun der Krunn an, an alles do erower gelaf an dat ass genau op där doer Plaz, wou, wou, wou mer dann op eemol Waasser haten. Mir haten an der, an der Leerer Waasserstoung an wossten net am Ufank net, wou et hierkomm ass. Do ass déi ganz Problematik vun der Reewaasserachs an do hu mer missen dunn reagéieren. Do hu mer, do hu mer keen, keen Devis gehat, hu mer gesot, dat si Reparature musse mer maachen. Dat ass e bëssen d'Erklärung. Duerfir hate mer do Eng Null wat den Devis ubelaangt. Dann de Punkt 3, Pose d'une canalisation rue Charly. Do hate mer en Devis vun 120.000 Euro, mee den Dekont ass awer 191.644 Euro a 25 Cent. Do muss een einfach soen, wann een eng Strooss opmécht, do do huet een Estimatiounen, dat ass dat doten, an da gesäit een, do ass hei nach futti, do ass dat nach futti, do muss een hei nach maachen. An dann, wann een et schonn ophuet, da mécht een et och Ganz, an da geet en och och deenen Dénger no, wou en, wat een net wollt maachen. Dofir ass dat ganz oft iwwert deem, wat een a sech vermutt. Jo, gëtt dozou keng Fro, dann géif ech deen zum Vott stellen. De Rue Charly, Dekont ass unanime. Merci. Dann. Dekont vun der Hal communale pour stockage, dat ass eng nouvelle construction, dat ass dee beim Schéisstand op deem Déngen. Do hu mer eng Hal gebaut, wou mer och eng Solaranlag scho eng Kéier drop gemaach an agewien haten. An do ass den Dekont vun där Hal 482.588 Euro. Wien ass mat deem Dekont averstanen? Och unanime. Merci. Dann hei ass emol eng Kéier een Dekont, wou ech frou sinn, datt mer mam Devis drënner, also mam Dekont drënner sinn. Dat ass den neie Reservoir, also Waasserreservoir am Feelsbroch. Do hat mer en Devis vun 1,9 Milliounen an reell en Dekont 1.700.000. Dat ass, do hat mer Dat si méi gréisser Saachen, dat gëtt da méi detailléiert. Do hu mer och e Bureau d'études, deen drop sëtzt, dee da méi prezis déi Saache kuckt, wat dat dote kascht. Do musse jo och Soumissioune gemaach ginn an dann ass een do vill méi, vill méi, do war och keen Imprévu dran, muss mer emol esou soen, hat mer Chance. Voilà, an dofir si mer do mat 1,7 dervukomm. Och do muss mer natierlech e ganz kloere Subsid froen. Keng Fro, da géif ech deen Devis, deen Dekont zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Unanime. An dann op der Säit 6 ass och Waasserbaseng an do ass Station de surpression, dat ass Drockventil. Dat war eng, eng, och eng deels eng, eng Reparaturaarbecht, wat ee muss maachen, wat, wat esou net geplangt war. An dann dofir hat mer och do keen Devis. Dat do, dat ass einfach noutwenneg an dat sinn en Dekont vun 275.183 Euro. Wa keng Fro dozou ass, géif ech deen, deen Dekont och zum Vott stellen. Merci. Unanime. An och do wäerte mer den Subsid ufroen, well dat ass jo alles mat Waasser, do kréie mer e ganz héijen Taux vu Subsiden. Voilà, da komme mer bei de Punkt 17 an do proposéiere mer d'Création de de Poste EMI. EMI ass iwwer d'Aarbechtsamt, dat sinn, dat ass e Programm, wou ee Leit, déi déi länger Zäit am Chômage sënn, kann kann astellen a wou ganz ganz héich subsidéiert gëtt vu vu staatlecher Säit, wou mir wou een als Gemeng nëmmen e klengen Zousaz muss bezuelen, wat d'Pai ubelaangt. An d'Idee, wat wollte mer mat maachen? Ma mir hunn eng eng mir hunn an am Haus Pedus wat fir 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 ze botzen an dat sinn Dammen, déi déi deels scho jorelaang heihinner kommen, an esouguer zum gudden Deel Iechternacher Dammen, an hu mer geduecht, dat wär, da géife mer iwwer deen, iwwer deen dote Programm versichen, déi, déi Damme fest eranzehuelen, iwwer den EMI-Programm eranzehuelen, an, an da si se, si se vun der, kënne mer, kënne mer se fest astellen. Dat ass d'Iwwerleeung do derzou. Jo. Ass Dussmann oder ass Pédus? Ja, ja. Mee elo, elo wou, elo wou s de mech dat elo frees, sinn ech elo selwer schlecht drun. Effektiv, dat funktionéiert jo esou net. Dat do ass eng Propos, déi mer vum Service technique kruten, déi sech ëm déi, ëm déi dote Plaze këmmeren. A mir kruten dat awer esou erkläert, datt dat giff goen. Sinn elo. Ech mengen, datt se an enger Mesure dra sinn a lo doduerch einfach déi Sécherheet hunn. Déi si schonn an engem gewëssen, si schonn e gewëssenen Alter, déi Dammen, an dat hei gëtt hinnen einfach d'Méiglechkeet, fir dann, ech soen. Ech sinn net iwwer, sinn net iwwer eng Firma ugestallt, si sinn an iergendenger aner Mesure dran. Dat ass esouwäit wéi ech weess. Déi sinn, déi si vum, si vum Chômage sinn déi, sinn déi. Dann hunn ech dat falsch erkläert. Komm, dann ass, dann keng Verwirrung maachen. Also dat heescht, mir hunn iwwer de Chômage 3 Botzfraen, déi scho länger Zäit hei sinn, an elo géife mer déi iwwer den EMI géife mer déi ganz, ganz eranhuelen. Dann hunn ech dat falsch erkläert, sorry. Ech hat mer nach hei nach eng Remarque derbäi gemaach, wollt ech nach eng Kéier nofroen. Gutt. Jo, nee, soss geet dat jo net. Ech, dat, ja, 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 mir hunn, ja, ja, ja. Mä dat ass, dat ass e Wee, dee mer, dee mer eigentlech elo wollte méi goen. Mir haten, mir haten eng Kéier driwwer geschwat. Mir haten déi Zäit, wou mir decidéiert haten, mir géifen iwwer eng, eng extern Firma dat huelen, dat war eng Zäit, wou mer finanziell och net esou gutt dru waren a wou mer gesot hunn, okay, komm, Dat doten, dat ass net eise Core Business, mee elo si mer an enger Dénge wou mer soen, hei komm, komm mir kucken, datt mer verschidde Leit selwer kënnen astellen, well dat och e bëss, well mer och do eng bëssen eng sozial Aufgab hunn. An hei ass genau déi dote Mesure. Jo, Christophe. Just eng, also ech fannen dat effektiv super, och ech menge fir déi Leit, fir fir fest Employé ze hunn an CDI esou ze kréien. Dat eenzegt wat ech mech just gefrot hunn, bei den EMI-Regeln hues de jo och, datt et theoretesch net fir e Post, also datt et am Fong jo fir en neie Posten ass, ne? An hei gi jo am Fong dann déi déi Posten, déi aktuell vun den Leit remplacéiert sinn, mee dat heescht, et ginn awer neier kreéiert, mee déi al bleiwen bleiwe jo dann net méi. Am Fong ginn se jo, gi jo déi, déi elo do sinn, eigentlech ëmgewiesselt an dat do. Mee fält dat och da wahrscheinlech da mat an den, kann dat och als EMI wéi en neie Posten dann consideréieren? Ok, mä dann Jo, ass well, super. richtig, well se, well se elo bis elo net vun der Gemeng ugestallt waren. Dat heescht, mir maachen eng, mir maachen eng Création de poste an da kënne mer se, kënne mer se astellen. Mir kréien am Fong 3 nei Posten. Jo. Jo. Ok, also elo gesot, ech hunn just erkläert, wat hannendrun ass, mee d'Création de poste, an dat, dat liicht jo um Ordre du jour. Wien ass dann mat d'accord mat der Création de poste vun 3 Posten EMI? Merci, unanime. An dann, wéi gesot, da maache mer dat en bonne et due forme, wéi dat richteg ass. Dann de Punkt 18, Nomination d'un Chef de service technique adjoint. Mir hunn e Chef de service technique adjoint, deen awer an engem Joer a Pensioun geet. An dee bleift et och. A mir wollten elo nach en zweeten derbäi maachen, fir och den Iwwergang ze maachen. An do proposéiere mer, wéi gesot, de Markus Edlinger. Dat ass een vun deene letzt Agestallte, méi en neien, fir einfach och den Joël zousätzlech e bëssen ze entlaaschten an och fir den Iwwergang Wéi gesot, wann de Jean Schmalen d'nächst Joer a Pensioun geet, datt dann schonn den Adjoint do ass, da kënnen si do schonn e bëssen d'Aarbecht e bëssen opdeelen. Ech mengen, mir hunn och en Organigramm derbäi geluecht, ne, datt Der mol eng Kéier erëm en Iwwerbléck hutt, ween alles do ass an och déi nei Ingenieurs, d'Nora Hansen, wat och elo derbäi komm ass. An elo versiche mer, wéi gesot, elo e bëssen déi Aarbecht e bëssen ze verdeelen an hoffe mer, datt mer, datt mer trotz där ganz viller Aarbecht, déi mer hunn, awer iergendwéi d'Laascht e bëssen, bësse verdeelt kritt. An ech denken, datt de Markus eng gutt Stäip fir, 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 fir de Joël ass. Jo, wa keng Fro dozou ass, géif ech dat zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Unanime, merci. An ech sinn iwwerzeegt, datt de Markus sech freet, wann en elo offiziell Adjoint, zousätzlechen zweeten Adjoint ass. Jo. Ok, an dann de Punkt 19, Nomination d'une déléguée du personnel à l'égalité femmes-hommes. Dat vum Gesetz hier si mer verflicht, esou eng Persoun ze sichen an ze nominéieren. A mir haten e bëssen am in-house gefrot an da ware mer och ganz frou, wéi d'Claudine Gloden sech do gemellt huet. An dofir géife mer proposéieren, also hatt huet sech fräiwëlleg gemellt, datt dat giff maachen, hatt dann och als Délégué ze stëmmen. Wann do keng Wuertmeldung ass, giff ech dat zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass och unanime. Merci. Claude, de Signataire, wou ass deen? Ah, voilà. Net, datt mer dat vergiessen. Also mir 3 hunn ënnerschriwwen, kanns du vläicht einfach do ronderëm ginn. Dass, Dir musst net alles kucken, Dir hat et am Dossier leien, dat ass just nëmmen déi eweg, déi, dat ewegt Blat all Krees ze ënnerschreiwen. Dir vertraut ons jo. Dir kënnt awer ganz gutt kucken, mee Dir hutt och all, alles, de Claude huet gesot, et wär all Dokument am Scienceprogramm. Dat do ass an sech näischt anescht wéi de Registre aux délibérations, dat ass quasi d'ganzt letzt Joer, also all Gemengerotssëtzung, an do sinn alleguerten d'Décisiounen hannendrun. An do ass ëmmer pro Gemengerotssëtzung. Kuckt Iech dat do un. Dir kënnt awer duerchaus och duerchliesen. Mir hunn nach e bëssen, bëssen Zäit. Sou, dann dee Punkt, dee leeft elo. Giffe mer bei de Punkt 21 bis kommen. Dat ass deen, d'Propositioun vun der Resolutioun vun der grénger Fraktioun. Soll ech dir direkt d'Wuert ginn? Wollt just, da koum ech, maachen just eng Remarque dobäi, Mir géifen alles stëmmen, just dee letzte Punkt net, aus zwou Grënn, also de Spendekont, well et administrativ relativ komplizéiert ass. Mir hunn et jo mam Héichwaasserspendekont gesi wéi schwiereg et ass, fir esou eppes opzemaachen. An op där aner Säit, et gi ganz vill Méiglechkeete fir Spenden ze ginn, wann dat fir Iech ok ass. Alles anescht, mee net datt mer och nach musse separat e Spendekonto dofir opmaachen, datt sech Leit, déi wëlle spenden, kënne spenden op verschiddene Plazen. Dat wär eis Propos. Also mir géifen esou matstëmmen ouni de Spendekont. Ech ginn awer d'Wuert. Zu de Spenden, fir do, et war eigentlech, dass een eng Solidaritéit weist. Ech mengen, et kann een do och mat enger Caritas oder enger Croix-Rouge zesummeschaffen, grad wéi mer fir den Télévie matmaachen, dass d'Gemeng sech engagéiert, do einfach matzewierken. Voilà, just awer ganz kuerz, ech mengen, ech brauch elo net laang driwwer ze schwätzen, mir waren alleguerten, mengen ech, erféiert a wierklech erschüttert, wat leschten Donneschde geschitt ass. An dofir hate mir eis ebe geduecht, fir direkt kënnen, wéi och aner Gemengen oder am Land aner Organisatiounen, eng gewëss Solidaritéit mat der Ukrain weisen, well Russland brécht jo wierklech mat internationalem Recht a mat den elementaarste Reegele vun der internationaler Uerdnung. Déi Kampfhandlungen an der Ukrain hunn Auswierkungen, déi wäit iwwer d'Ukrain wäerten erausgoen a sech a ganz Europa a ville Plazen op der Welt wäerte bemierkbar maachen. D'Nuklearforcë si vu Russland an Alerte gesat ginn an net méi spéit wéi gëschter krute mer dës Nouvelle. Dës erschreckend Nouvelle, eng Menace un d'NATO an un d'Memberländer, an all eenzele vun eis huet jo och schonn op sozialen Netzwierker oder an aneren, op eng aner Aart a Weis an hirem eegenen Numm sech do driwwer, also distanzéiert, dëst op de sozialen Netzwierker, wéi gesot. An dofir wollte mir awer virschloen, well jo och eise Buergermeeschter oder d'Gemeng am Major for Peace hat mer ugefrot, fir d'Flagg vu Major for Peace ze hissen. Mir hunn elo virdrun déi ukrainesch Flagg gehisst an ech fannen, dat ass e wichtegt Zeeche vun der Solidaritéit vun eiser Gemeng. Mee mir fannen awer, niewent deem Symboleschen misste mer och an eise Mandater vu Gemengeconseillen a vum Gemengerot och nach méi konkret an der Resolutioun op konkret Saachen agoen an dofir déi verschidde Punkte wéi Der se gelies hutt an der Resolutioun, dass mer och virschloen, bon, ech hat dann eben den Opruff fir d'Spenden mat dran ernimmt, wéi gesot, do kënne mer jo kucke mat der Caritas oder mat der Croix-Rouge, awer och, wéi scho vill aner Gemengen et eben gesot hunn, dass mer och géife Leit deemno wéi mussen ophuelen, wou mer jo haut um Radio héieren hunn, dass d'Regierung sech och déi Fro oder sech drop preparéiert, dass mer do mat dobäi sinn. Voilà, dofir soen ech Iech scho Merci, dass mer, dass Der dat nach ugeholl hutt, obwuel mer e bësse méi spéit dat eraginn hunn, mee den, d'Urgence an den Datum vum Krich, leider Gottes, ne, huet et eben dozou bruecht. An ech hunn, mir hu fonnt, dass et awer wichteg wär, dass mer do géifen e Statement maachen. Dofir soe mer elo scho Merci an ech hoffen, dass Der déi Iwwerleeungen alleguerte mat wäert droen. Merci. Jo, ech mengen, et ass keen Zweiwel dodrun. Ech mengen, jiddwereen ass schockéiert vun deem, wat sech am Moment do ofspillt a jiddweree mécht sech, huet sech seng Gedanke gemaach an, an dat ass, jo, et weess kee richteg, wéi et do weidergeet. Dofir ass déi, alles dat, wat Der hei schreift, absolut richteg. An wat op eis zoukënnt, dat ass sécher eng, eng grouss Flüchtlings, Schwämm an do do wäerte mer dann konkret kënnen hëllefen. Also do wäerte mer mat vill rechnen. Do muss all all Gemeng esou gutt ewéi kënnen, esou gutt ewéi se kann do hir Dieren opmaachen an dann dann ass dann ass et konkret. Also dat ass dat ass sécher. Wéi gesot, déi Ukrainer, déi et fäerdeg bréngen heihinner ze kommen, deenen ze hëllefen, mee ech denken awer virun allem och un déi, déi do bleiwen an och un déi, déi et net iwwerliewe wäerten. Dat ass dramatesch. An da kënnt dann nach déi ganz Bedrohung vun dem nukleare Waffeschlag oder wéi och ëmmer, déi Undrohung, wat eis dann awer dann direkt och trefft. Bon, ech mengen, ech brauch do net méi ze soen. Wéi gesot, wann dat fir Iech ok ass, ausser wéi gesot d'Spendekonto reng ass, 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 ass einfach en Déng, mee wéi s du sees, mir kënnen Caritas, Croix-Rouge, egal, egal wou kann een, wann ee wëllt, Suen hëllefen an op jidde Fall déi aner Punkte géife mer esou zum Vott stoen. Wëll nach een eppes zu där Resolutioun do soen? Da géif ech déi Resolutioun esou zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Unanime. Merci. Da solle mer dann direkt. de virletzte Punkt huelen an eng Gedenkminutt aféieren. Soen ech Merci. Gutt, dann si mer beim Punkt 21 ukomm. Informatiounen, dräi Informatiounen fir Iech. Dat eent ass, datt mer endlech den Avis vum PAG vum Ministère de l'Aménagement du Territoire, nee vum Intérieur erëm hunn, nee dat ass Aménagement du Territoire, déi hu mer just virun, virun der Fuesvakanz erëmkritt. Do si mer elo amgaang dat duerchzeliesen. Mir hunn dee vum, vum Ministère de l'Environnement scho méi laang. An do sinn e ganz Grupp Remarken, déi musse mer elo intern opschaffen, dat heescht mam Service technique a mat eisen, virun allem mat eise PAG-s-Büroen, souwuel Zeyen-Baumen wéi och den SUP-Büro. An da musse mer kucken, da musse mer eng Reunioun mat den Administratiounen maachen, souwuel mat Aménagement du territoire wéi och mam Environnement. An da geet et an eng Verhandlungsbasis. Wat wat wéi geet an dann hale mir iech um Lafende, well dann iergendwann eng Kéier hoffe mer dann eben och an den zweete Vott ze kommen. Mee mir mussen op déi Reklamatiounen alleguerten agoen an musse kucken, wéi eng wéi eng Reklamatioun oder oder wéi eng Remarken, net Reklamatiounen, déi hu mer dat jo gemaach, mee wéi eng Remarken, wou gi mer wou wou kréie mer nach eng Kéier eppes eppes Geneemegt oder net, an do hale mir iech um Lafen. Dat ass, wéi gesot, dat ass eréischt just virun der Vakanz komm. Mir sinn nach net, also d'Services techniques sinn duerch, mee mir hunn, mir hunn nach, mussen elo verschidde Reuniounen ebe maache fir, fir dat alles am Detail duerchzeschaffen. Dat anert Saach, Dir wësst, datt déi Biergerversammlung, wat d'Petite Marquise ubelaangt, den 28. Mäerz ass, wou mer sech de Gemengerot hunn, an de Gemengerot, déi hu mer duerfir eng Woch virverluecht, den 21. Mäerz. Dat ass zwar elo an 3 Wochen, dann hu mer e bësse manner drop, mee awer fir déi ganz ausfalen ze loossen, dat fannen ech problematesch, well awer ëmmer Saache sinn, da schonn ëmmer méi schnell derduerch sinn. Jo, da bass du entschëllegt. Hei, Christophe, gëss de dat erëm ëm? Et sinn zwee Blieder. Dat ass dat, den drëtte Punkt. Dat ass eis Hall, zwee Blieder an dann einfach. Dat ass den drëtte Punkt, ass déi Hall sportive provisoire, wou mer, wou mer ugefrot hunn a wou mer elo en Avis négatif kritt hu vum Ministère de la Culture. Dat heescht, d'Sportshal um Boulets-Terrain krute mer net geneemegt. An dee, déi, dat hu mer eréischt d'letz Woch kritt. An do muss ech elo soen, do wësse mer wierklech guer net méi, wéi mer solle weiderfueren. Mir hunn elo, elo awer erëm esou vill Méint dorobber geplangt. Mir haten eng, mir haten eng Reunioun den 11 August d'letzt Joer am, am, am Lycée, wou all staatlech Ministèrë, Verwaltungen do waren, wou all héije Beamten do derbäi waren, wou vu Bâtiments publics iwwer Educatioun, alleguerten, a wou mer, wou mer, wou et drëms gaang ass fir, fir de Lycée, well déi jo e ganz Koup Säll futti haten a mir och alles futti. An dunn hate mer du scho gesot, hei, Mee fir eng provisoresch Sportshal um Bullets Terrain, an do war gesot ginn do, jo dat misst eigentlech kënne goe fir eppes Provisoresches do ze maachen. Mir haten dat, sot nämlech notamment och den Direkter vum Bâtiments publics, si hate jo do schonn eng Kéier en Accord fir eppes do ze maachen an dat misst eigentlech goen. An dunn hu mer an déi Richtung weidergeplangt a mir hunn och dee ganzen Dee ganzen Dossier un jiddweree geschéckt. Mir hunn och e Bréif un den Educatiounsminister, de Minister Meisch huet dunn deen Dossier ënnerstëtzt. En huet och e Bréif dunn un de Finanzminister geschéckt, well och de Lycée vun där Sportshal kinnt profitéieren an mir dat hunn och mat mam mat der Administration de l'eau ganz duerchdiskutéiert, well et och Iwwerschwemmungsgebitt ass, dat ass och op Pilieren erëm gesat ginn an dat ass alles geplangt, de kompletten Dossier. An wéi gesot, da kréie mer elo d'letzt Woch huet mer dann en Avis. Huet jiddwereen, ass en duerchgaang bei jiddwereen? Et si just zwee Blieder, wann s de wëlls, gëff e weider, da kënnen si och kucken. An krute mer elo d'letzt Woch, wéi gesot, deen, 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 deen doten, déi doten Äntwert, wou mer, wou mer wierklech, also wierklech net méi wëss, net méi wësse weider. Si hunn do proposéiert, datt mer, datt mer sollen akak maachen. Mir hunn et gepréift a kack fonctionnéiert et net. Et ass net, mir hunn elo déi Busgare dohinner gemaach, dat geet mat der Plaz net duer. A fir, fir eis ze soen, mir sollen op eng Nopeschgemeng goen mat enger provisorescher Sportshal, dat ass, dat ass, dat ass, ech, ech weess wierklech net, ech net méi, wat, wat mer solle maachen. Also ech hunn elo. D'Inneministesch kontaktéiert gehat d'lescht Woch direkt an deen huet och den éischt den de Beamte vum Ministère huet mech zeréckgeruff. Ech hunn him dat och och geschéckt an ech hunn elo net net säi Gesiicht gesinn, mee ech hunn awer iergendwéi och gemengt e Keimen ze héieren. Ech sot, hei, ech sot, ech si verzweiwelt, ech weess wierklech net méi wat ech soll maachen. Et ass e Katastrophefall hei. Ech schwätze vun eppes Provisoresches. Iergendwéi muss mer jo iergendwéi kucken, datt mer déi Zäit do iwwerbréckt kréien. An ech hunn och, de Ben huet och dem Sportsminister et weiderginn. A mir maachen och elo nach e Bréif nach eng Kéier un d'Kulturministesch, wou mer soen, datt mer mam allerbeschte Wëlle mat deem Avis net kënnen, net kënnen mat d'accord sinn. An datt mer hir soen, datt déi zwou Alternativen, déi si ugeet, net, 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 déi eng net fonctionnéiert, déi aner net praktikabel ass. A mir géife se wierklech froe fir déi, fir déi Décisioun eng Kéier ze, ze iwwerdenken. Ech hunn haut nach eng Kéier och nach au Bâtiment public nach eng Kéier un den Direkter nach eng Kéier geschriwwen an och nach eng Kéier un, un, un de Pierre Reding aus dem Kommunikatiounsministère, fir ze soen, hei lauschtert mol no, hëlleft eis wann ech, mir hunn, mir hunn hei echt e Problem. Iergendwéi muss mer jo awer weiderkommen. Mir hunn also mëttlerweil hu mer 200.000 Euro an déi Planung do gesat, souwuel mat, mat, mat Schréider Associés. Mir hunn déi Firma, déi déi provisoresch Sportshal soll liwweren, déi, déi waarden drop, fir déi ze liwweren. Mir hunn déi gesot, mir hunn se elo ugeruff, gesot, hei, mir hunn e Moment e Problem, mir kënnen se net an, a Bestellung ginn. Et ass, et ass schwiereg. Also ech sinn echt, verstinn ech Verschiddenes net méi. Bon, just pour information, Dir hutt et elo emol, Ben, jo. Jo, ech sinn aus Sportsschäffen natierlech e bëssi schockéiert iwwer déi, iwwer deen doten Avis, dee elo, dee elo komm ass. Ech mengen, dat do betrëfft, sief et ons, ons Schoulkanner an der Primärschoul, et betrëfft d'Schüler aus dem Lycée, mee et betrëfft och virun allem ons Sportsveräiner hei, hei zu Iechternach. A mir hunn eng, eng jett Veräiner, déi, déi do dervu betraff sinn. Ech ziele se villäicht eng Kéier op. Dat ass den Tennis, deen och am Wanter an d'Hal trainéiere geet. Déi si momentan sinn déi ze Grevenmacher an ze Lënster. Dann de Basketballveräin, dee mer momentan hei zu Iechternach hunn, déi eng super Aarbecht maache fir déi Jonk. Déi ginn iwwerrannt vun de Kanner a vun den Elteren. A si schreiwen ons reegelméisseg schreiwen si ons Bréiwer, einfach well se nach méi Plagë gären hätten, fir hire Sport auszeüben. A mir mussen hinnen ëmmer leider soen, Mir hu keng Plaz, fir iech ënnerzekréien. Dann den Daring. Den Daring, do huet d'Jugend dës Jar guer net konnten an der Sportshal trainéieren. Ech mengen, si hunn och hiren Tournoi hutt Der an enger anerer Gemeng organiséiert. Jo. Den de Volleyball hei vun Iechternach, deen trainéiert an der Jugendherberg an zu Waldbëlleg. Den Dëschtennis ass och do dervu betraff, déi trainéiere just nach eemol an der Woch hei zu Iechternach an de Rescht an der Rousperter Gemeng. Den Turnveräin trainéiert just nach zu Rouspert an der Gemeng a guer net méi hei zu Iechternach. De Judo just nach zu Beefort, do hat ech lo nach mat hirem, engem vun hiren Trainere rieds, déi hunn 30 Prozent vun hire Membere verluer vun der Jugend. Dat huet natierlech och mam, mam Covid ze dinn, mee hie seet och, et sinn einfach vill Eltere, déi guer net méi, déi net wëlle bis op Beefort fueren, fir hir Kanner dann an den Training ze féieren. Dat heescht, ech mengen, Net nëmmen de Covid huet de Veräiner hei ze schafe gemaach, mee och sécher d'Héichwaasser. An elo kréie mer dann hei e Refus, dee menger Meenung relativ schwaach argumentéiert ass. Ech mengen, Dir kënnt en, Dir kënnt e liesen. Bon, ech mengen, mir musse kucken, datt mer weider um Ball bleiwen. Ech mengen, an eng Nopeschgemeng ze goen, ass sécher keng Alternativ. Mä mir musse kucken, ob. Villäicht nach iergendwou eng aner Plaz kënnt a Fro kommen. Mee ech mengen, dat, wat mer elo musse maachen, dat ass déi doten Entscheedung kontestéieren an a kucken, datt mer dat iergendwéi geneemegt kréien. Well soss gesäit et awer ganz schlecht fir ons Veräiner aus. Voilà, esouvill zu den Informatiounen. Jo, jo, jo. Also, dat ass natierlech eng ganz, ganz dramatesch Décisioun, dat heiten. Dat ass ganz, ganz schlëmm fir eis Veräiner. An ech sinn och der Meenung, dass mir hei als Gemeng déi néideg Demarchë gemaach hunn. An ech sinn och hei bei Iech als Schäfferot, fir ze soen, dass dat heiten ugepaakt ginn ass an dass dat heiten elo wierklech eng Äntwert ass, déi dach awer trotzdem wéideet. An, Yves, du has elo gesot, dass de als Buergermeeschter direkt Kontakt geholl hues mat der Inneministesch. Ech sinn der Meenung, an ech denken, dass dat och méiglech ass, dass ee sollt och Kontakt drop direkt probéieren ze huele mat der Kulturministesch Sam Tanson, fir dat heiten direkt mat hir och unzeschwätzen. Ech mengen, et ass ganz kloer, dass d'Dossieren, dat ass an all Verwaltung esou, iergendwou vun engem Service traitéiert ginn an dass d'Kulturministesch am Endeffekt, esou wéi och hei d'Gemeng, sech op d'Aarbecht vun hire Beamte stäipt. Mee ech weess awer net, ob hei wierklech all Element, soen ech emol, och do zur Verfügung ass. An ech mengen, dass een hei op alle Fall sollt eng Aart Recours gracieux maachen, direkt, fir ze soen, Mir sinn esou schlecht drun an et steet wierklech hei ganz, ganz vill um Spill, dass mer hei zesumme sollen eng Solutioun fannen, déi an der direkter Proximitéit och vun eise, vun eise Schoulen ass, well mir brauchen déi Struktur hei och fir de Schoulsport och weider ze assuréieren. Dat ass ganz, ganz wichteg. An dann d'Veräiner, ech menge Ben, du hues et ugeschwat, et wäerte vill vun eise Veräiner déi nächst Joren immens struewelen. Ech menge mir kréie vläicht e klengen, eng kleng Hëllef, wann d'Schwämm, pardon, wann d'Sportshal vum Lycée fäerdeg ass, mee dat wäert keng Sportshal sinn, wou mer kënnen alleguerten d'Material vun all de Sportveräiner stockéieren. Dat heescht, dat gëtt keng Solutioun fir déi nächst fënnf, sechs Joer, wou mer déi nei Hal musse bauen. Also ech géing hei och à direct à charge goe vis-à-vis vum Kulturministère a probéieren, d'Situatioun nach eng Kéier duerzeleeën, fir ze probéieren, zu engem positive Resultat och hei par rapport zu där Demande d'autorisation ze kommen. Jo, maache mer. Jo, also ech schléisse mech dem Carole un. Mir sinn natierlech och déif iwwerrascht iwwert déi heiten Ofso vu Sites et Monuments, wou ech mer elo d'Fro stellen, Ass Sites et Monuments da vun Ufank un, du hues gesot, do waren all Instanze mat dobäi an der Planung, war dann de Sites et Monuments do net vun Ufank un och mat op de Wee geholl ginn oder war dat vun Ass dat net Usus? Also ech wëll soen, mir wësse jo, dass dat en, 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 soe mer emol, Terrain ass, wou mer schonn, wou mer wëssen, dass mer net vill däerfe maachen, och wann et elo eng provisoresch Sportshal ass, war de Site aux Monuments do mat op de Wee geholl ginn. An dann eis Fro, Dat heescht, Dir hutt nach kee Plang B, Ben, du hues elo scho bal drop geäntwert gehat. Dat heescht, um Séi oder esou, do ass elo nach net driwwer iwwerluecht ginn oder Dir hutt nach net no eppes aneschters gesicht. Dat hei krut Der elo eréischt, wéi ass den Datum, zéngte Februar, en Donneschden oder wéi? Ma den Yves sot grad, dat géif net goen. Jo, also vläicht eng oder ech äntweren der direkt drop. Nee, kee Problem. Bei där Reunioun am am August war effektiv d'Cité des Monuments net derbäi, mee do war awer Bâtiments publics derbäi, do war och de Ministère de l'Éducation nationale an si hate schonn enke Projet do gehat fir eng Sportshal an si hu gesot, dat dierft a sech kee Problem ze sënn, mee natierlech muss mer do nofroen. Mee si waren net vun Ufank un derbäi, dat ass dat ass ganz richtig. Also, mee ech. Jo, mä ech, ech dierf eigentlech guer net méi denken. Hat mer, hat mer geduecht, dat dierft kee Problem ze sinn. Mä mir hunn awer dunn jo den Dossier eraginn, awer et waren esou vill, also d'Abwasserwirtschaftsamt war méi wichteg wéinst der Iwwerschwemmungsproblematik. Also déi do wär et éischter, wa mir eng, eng, eng Verschlechterung vun der Situatioun vum Héichwaasser gemaach hätten, hätte mer e Refus kritt. Dat krut mer dunn och direkt gesot, wou ech och gesot hu, okay, gutt, okay, kann ech awer nach verstoen. Mä gutt, jo, wat. Séi, nee, mir hu kee Plan B. Mir hu effektiv kee Plan B. Mir haten gekuckt am Virfeld, wéi eng Déngen et ass, mee jo, also d'Hal ass jo geplangt, déi kinnt elo op eng aner Plaz gesat ginn, mee et ass wéi d'Carole seet, mir hate gehofft eppes ze fannen, wou d'Schoulkanner kënnen zu Fouss dohinner goen a wou mer net mussen den Transport public nach derbäi hunn. An dann ACAC, dat hu mer gepréift, dat passt net dohinner. Also mir hunn déi Hal, esou wéi se ass, ech hunn elo awer eréischt elo um 10 vir 5, nee um 4 vir 5 hat ech dee Mail kritt vu Schréider Associés, wou se se geholl hunn, d'Emprise, an déi geet awer elo Iwwer déi nei Quai vun de Busgaren ewech, do hu mer jo déi Quai gemaach fir d'Busdénger an do missten och nach do 3 Beem ewech gemaach ginn. Dat ass schon undenkbar. Dat ass emol dat eent. Déi aner Problematik ass, eng Parkplaz, déi extrem wichteg ass. Dat ass schwiereg, dat doten. Wann ech richteg informéiert sinn, war der do, hat Der do net eng Kéier eng Versammlung mat Sites et Monuments fir déi, dee Fussballsterrainsplaz do als Parking ze aménagéieren? Dat ass richtig. Dat ass eng Disku, dat ass en Déngen, dat ass dat Letzt am Domino. Dat heescht, wa mer, wa mer elo op der Masterplan Gare fäerdeg sinn a wann dann och bei d'Sportshal vum, vum Lycée hannert der Orangerie dann eben a Richtung Waasserbëlleg do dann déi déi fräi Plaz kommen, déi datt se och nach, si hu jo net nëmmen d'Sportshal, si hu och nach baussen, datt se do nach Sportsterrainen dobaussen hunn, déi sollen dann dohinner gemaach ginn. Dat ass elo wou de Parking ass an da géif effektiv, war déi déi letzt Phas, dann ee géif déi déi Parking wou elo ass, géif do ewech maachen an dann déi aner Säit maachen, wou elo, wou eben effektiv elo de Bullerterrain ass an dann hätt een nämlech och den den Accès fir op dee Parking vu Kack gemaach, laanscht riets a lénks laanscht d'Buergmauer. Esouwäit ware mer och schonn an enger weider Planung. Da kënnt een nämlech deen, da géif een nämlech dem, dem, de beim Trifolien komplett autofräi kréien, dann och laanscht d'Angie, da géifen do keng Autoe méi hifueren. Dat wär dann wierklech eng, eng autofräi Zon. Da géif aller, allerhéchstens nach, allerhéchstens nach, wa mer dat wëllen, dat musse mer kucken, bis, bis bei d'Orangerie déi Parkplaz sinn. Dat, à voir, mee zumindest net méi laanscht de Lycée do knéchelen an da wär dat an. Dat géif eng, Eng eng ganz flott Situatioun ginn. Do häss de wierklech eng Dénge wou wou s de nëmme méi Foussgänger häss, autofräi an déi aner Säit giff dat wär, mee dat gi dat steet awer elo net, well dat kënnt scho réischt vill méi spéit. Dat heescht, wann mir eis nei Sportshal hunn an dann ass déi provisoresch ewech an da kënnt nämlech genau dat Amenagement do kommen. Dat waren alles Diskussiounen, wou zumindest d'Madame Bis derbäi war, well déi hat dat och, do hate mer jo och gesot, da giffen an deem dote Kontext giffen déi déi Siichtachs erëm opmaachen, déi tëschent der Abtei an dem Rokoko-Pavillon ass, ne, well dat ass, do war eng, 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 eng direkt visuell Verbindung an genau do géif een nämlech Trennung maachen, ne, déi Verbindung erëm hierstellen, erëm an den historeschen Urzoustand bréngen an dann eben lénker Hand sinn dann déi Sportsterrainen an alles fir, fir Foussgänger a rietser Hand géif een dann déi Autoe maachen. Dat war e Plang, dee mer och mat, mam Direkter vum, vum, vum Lycée duerchgeschwat hunn, mee dat ass e bëssen, zäitlech e bësse méi spéit. Da leider ass awer elo gesot, dat, dat, Dat interferéiert mat guer näischt, wann dat dote giff kommen. Jo, Christophe. Merci. Jo, effektiv, dat ass, ech mengen, do ass jiddwereen iwwerrascht iwwert déi Decisioun. An wéi s du awer soos, Carole, vläicht gëtt et jo eng Chance, datt wann een, bon, eng Kéier vläicht mat der Kulturministesch schwätzt, datt een et giff ëmgeännert kréien oder vläicht, ech weess et net, ob et vum, vun der Ingenieurssäit hier vläicht eng Méiglechkeet wär, et ze maachen ouni, well se schreiwe jo, ee vun den Argumenter wär, datt een net giff mat ënnerierdesch mat Raccordementen, déi potenziell Fouilles archéologiques giff stéieren. Bon, ech weess net, ob et do, ob et do, maja, mee do muss de maachen, maja, mee ob et do iergendeppes. Wéi s de do eventuell kéints laanschtenee kommen. Mee wéi wier et da soss, ech weess, dat ass wäit ewech, mee an engem Alpha Weier oder esou eng Plaz, wär dat net, wär do keng potenziell Méiglechkeet? Bon, ech menge jo, egal wéi, wa mer dat heiten net, wa mer dat heiten net geneemegt kréien, musse mer jo iergendeng, iergendeng alternativ Léisung fannen. Vläicht wär do deen eenzege positive Facteur, well déi Hal, dat ass jo wahrscheinlech awer eng, eng héichqualitativ Hal, déi ee vläicht jo och dann awer kéint méi laang nach stoe loosse wéi just dat, wat se just déi Jore bis datt déi aner fäerdeg wär. Bon, ech probéieren aus engem Schlechten iergendeppes Positives ze zéien, dat ass awer, voilà, dat ass einfach just eng Fro fir den Alpha Weier, ob do vläicht dru geduecht ginn ass oder ob do eng Méiglechkeet wär. Soll ech äntweren oder wëlls du äntweren? Mee jo, elo kënnt een de Projet net zeréckfueren. Dat heescht, mir schwätze vun enger héichqualitativer Hal, déi dohinner kënnt mat Fëllementer oder esou. Wann een eppes effektiv vill méi Provisoresches giff maachen, Dat heescht, wat keng esou grouss Fundamenter huet, wat keng esou grouss Envergure huet. Dat heescht, ech setzen et zwëschen d'Klammeren, datt ee just en Zelt, e geheiztent Zelt iergendwouhinner setzt, wat am Fong geholl awer, wat ee, wou een net esou muss den, dee ganzen, dee ganzen Terrain duerchplouen. Dat heescht, dat. Dat ass, esou ass et ugaang, genau esou ass et ugaang. An dann, dann en Zelt mécht jo dann awer eng Waasserverdrängung. Da gëtt gesot, du muss dat Zelt awer op d'mannst op den Dénge setzen. An da fänks du un an da lues a lues ass dat erauskomm, wat erauskomm ass. Mir wollten och eppes ganz Einfaches, Provisoresches. Awer dann, dann kënnt d'Sécherheetsbedenken, da kënnt hei a kënnt do. A wann s de méi, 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 méi wäit an den Detail gees, op eemol ass dat do erauskomm, wat do erauskomm ass. Mir hunn un Affer Weier och geduecht, awer deen hu mer eben zeréckgestallt. Mee ech mengen, mir maachen esou, wéi d'Carole seet, mir versichen op jidde Fall, an dat ass, dat war eis éischt, éischt Déngen, iergendwéi ze kucken, datt do awer nach eppes méiglech ass. Wann dat elo wierklech net geet, da musse mer Plan B. Mee Fakt ass, datt mer dann alt erëm eng Kéier Zäit verléieren a Sue verléieren. Dat ass egal wéi net gutt. An ee vun den Haapts-, also Haaptargumenter war och, datt d'Schüler, zemools déi Primärschüler, net esou vill Impakt op ären, op hire Stonneplang hätten, well et zu Fouss méiglech wier. Da müssen si nach den ganzen Transport an déi ganz Logistik ronderëm den Transport matplangen, wat sécherlech net evident ass, wann ee scho weess, wéi eis Primärschoul aktuell och ausgesäit mat deene Contrainten, déi se schonn haten. Dann wollt ech just an dem Storytelling nach eppes bäifügen, déi s de menger Meenung no also vergiess has oder net gesot has, mat der Cosimo. Déi doten ass an d'Cosimo gaangen an déi wollten dat réischt am Mäerz duerchdiskutéieren. Mir hunn et iergendswéi gedrängt, datt et elo am Februar war. Dat heescht, mir hunn et gekuckt, datt se nach séier kéinten do deen Avis sollte ginn, well soss wär dat elo eréischt am Mäerz an déi nächst Cosimo gaangen, fir datt si sech en Avis kéinte maachen vun vun där provisorescher Sportshal. An dat fannen ech einfach einfach wierklech dramatesch. Ech froe mech elo, awéifern dass dat heiten iergendwéi en lien ass mat där Etüd, déi elo am Fong och vun dem Site des Monuments am Park soll gemaach ginn. Ech weess net, ob et e Lien huet, mee et kéint een dat awer an engems och froen, well ech mengen, datt d'Etüd elo net dierft eppes wéi dat heiten oder wéi och den Tennis a Fro stellen, well dat einfach Infrastrukture sinn, op déi mir elo als Gemeng, als och fir Service un eis Bierger awer trotzdeem elo gebonne sinn. Ech mengen net, datt dat iergendeppes mat där Etüd do ze dinn huet. Se hu jo och elo den, ech mengen de Lycée huet jo och eng Geneemegung krut fir déi Containeren, déi 20 Meter vum Bullettsterrain fort sinn, fir déi dohinner ze setzen. Déi stinn och op Stelzen. Bon, ech mengen, mir waren och erschloen, wéi mer dat dote kruten. Ech hunn och du bewosst net direkt reagéiert. Ech hu gesot, elo muss de eng Kéier schlofen. An mat gesond. E bëssen, bësse méi roueg an déi Saach erugoen. Mir kucke lo, mä do, do, ech denken, datt awer elo am Laf vun dëser Woch iergendwéi eng Reaktioun kënnt an da muss mer, muss mer do en fonction de Décisioune weiderhuelen. De Moment ass leider vill, ganz vill Navigation en vue, wat d'Saach net ganz einfach mécht. Mir halen Iech um Lafende wa mer, soubal mer eppes wëssen. Ok, dann géife mer bei de Punkt 22 kommen. Ech géif dat da chronologesch maachen. Déi gréng Fraktioun hat fir d'éischt erageschéckt an dann duerno DP. Jo, voilà, merci fir d'Wuert. Eis Froen, déi mer erageschéckt hunn, dat sinn der am Ganzen eng 6. Dat si keng grouss komplizéiert Froen, mee awer zum Héichwaasser wollte mer nach eng Kéier nofroen. Nodeems ech d'Fro eragereecht hunn, hate mer de Freiden de Mëtte bei der Aweiung vun de Solarpanelen zu Consdorf och de Minister Claude Turmes gesinn an e Gespréich, wou e mer erzielt hat, dass och elo verschidden nei Ideeë fir och mam Energieministère fir Iechternach sinn an Dir wäert do schonn am Gespréich gewiescht. Wann s de do, well dat eriwwregt e bësse meng Fro, dat heescht, well meng Fro war jo, ob do weider dru geschafft ginn ass, ob aner Ideeë sinn, dat heescht, Do géif ech dann, wann s de eng Kéier kuerz dodrobber kéints zréckkommen, well ech mengen, do sinn interessant Ideeën dobäi a wéiwäit dat och da fir Iech, well hien huet mer natierlech elo e bësse vu wat si sech virstellen, mee wéi dat dann fir de Schäfferot ausgesäit. Jo, do weess du méi wéi de Schäfferot. Also, wat ech weess, dat ass, datt mir den 15. November schonn eng éischt Reunioun mat der Creos hate fir insgesamt ze kucken, wéi mer déi Problematik vun deene Véierel an de Grëff kréien, wou mer Héichwaasser hunn. An effektiv ware mer den 7. Januar ware mer mam Schäfferot beim Minister Turmes an hunn him dunn e bëssen eis Problematik erkläert an och eis eis Vue. An do dorops hi waren dunn nach Reuniounen tëschent eise Beamten an hire Beamten an déi Informatioun hu mir awer elo net. Dann hues du déi jo wahrscheinlech och kritt, well ech weess elo net effektiv. Dat war gesot, si géifen sech da kuerz zesummesetzen a géife kucken, fir fir do Pisten. Ech hu gesot, hei mir wären op fir all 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 méiglech Pisten. Mir hätten elo déi dote Pist, a wa si awer elo aner, aner Proposen hätten, da wäre mir duerchaus op, wa mir dann soen, wann, oder eng gutt Idee, sollen se eis soen an eis hëllefen, da géife mir dat maachen. An do ass, wéi gesot, sinn eis zwee Ingenieuren, de Markus Edlinger an de Jean Schmalen, déi, déi woren am Ministère. Awer do hate mir nach keen Echange elo gehat. Dat, also kann ech elo nach net soen. Mee op jidde Fall, do ass en Echange, do geschitt eppes an do, do wëlle mir an do musse mir och reagéieren. Da wollt, ech wollt elo hei net virgräifen, dat war ebe just fir e bëssen ze erklären, datt mir hien elo gesinn haten, nodeems mer d'Fro eraginn haten, souwäit hien, awer et war just e ganz kuerzt Gespréich, datt se op Piste géife goe vu Fernwärme, mee ech mengen dann wär et an den nächster Zäit wäerte mir dann eng Kéier dodrobber zréckkommen, wann d'Beamten oder wann dat méi ausgeschafft ass. Ech mengen dat wär elo net richteg fir dann onkomplett Saachen ze soen. Wichteg ass, dass weider dru geschafft gëtt. Ech mengen, d'Zil vum Ministère, dat hu se gesot, dat ass, dass esou wäit wéi méiglech natierlech de Gas ageschränkt gëtt, do wou et net anescht méiglech ass natierlech. Mee hiert Zil, an dat ass mengen ech och an der leschter Diskussioun, déi mir haten, och jo de Wëlle vum Schäfferot, fir esou wäit wéi méiglech dat dann ze évitéieren. Da géif ech scho bei déi zweet Fro kommen. Do ass et eis haaptsächlech drëms gaangen, well den Drock, mir wëssen et, dass all Dag an den Aktualitéiten an elo nach méi säit leschten Donneschde vun der Präisdeierech an och vun de Präisser vun der Energie, do hate mir, wollte mir froen, ob de Schäfferot sech do Gedanke gemaach huet, wéi mir als Gemeng de Bierger kënnen hëllefen. Huet de Schäfferot Feedback vum Office social an Dir hat ugekënnegt, d'Finanzkommissioun ze froen, sech mat deem Thema ze befaassen, wat een do vun eigentlech Outill'en als Gemeng iwwerhaapt huet, fir do Virschléi ze erschaffen an ob dat dann och scho geschitt ass. Wéi gesot, déi heite Froen, déi hu mir den Donneschden opgestallt virun der Aktualitéit an ech mengen, se ass elo nach méi aktuell. Dofir. Ob do schonn eppes un d'Finanzkommissioun gaangen ass? Nee, ech muss déi ganz Fro quasi mat Nee beäntwerten. Also Feedback hu mer nach net vum Office social kritt. Den Outil, deen ass kloer. Mir hunn d'Gromperegeld, wou jo eng falsch Informatioun vun der Inneministesch erausgaange wier, et wären nëmmen e puer Gemengen, déi do eppes géife maachen. Dir wësst et ganz genau, mir soen ëmmer Gromperegeld. Mir maache jo all, all Ëmmer am Dezember gi 3 Formulairen eraus. Dat eent ass fir fir den de Kleeschen ze spenden, dat anert ass fir Studenten Subsiden unzefroen an dat anert ass fir d'Gromperegeld ze kréien. An déi déi sammele mir an déi verdeele mir. Mir hunn déi och déi letzt letzt Joren an d'Lut gehuewen, also ugepasst, ne. An mir musse lo kucken. An doriwwer eraus hu mer näischt Zousätzleches gemaach, mee dat maache mer op jidde Fall. A mir hunn awer och nach net d'Finanzkommissioun mat iergendeppes do befaasst. Dat hu mer nach net gemaach. Ok, an du has et scho virdrun eng Kéier och ernimmt, dann déi Biergerversammlung vum 28. Mäerz, déi jo, wann ech richteg verstanen hunn, dann ënnert der Leedung vum Kulturministère ass. Ass d'Gemeng do och mat agebonnen? Wéi ginn do déi Invitatiounen eraus, och vun eis, vun der Gemeng? An hutt Der hinnen do un d'Häerz geluecht, och eis lokal Historiker mat anzebannen? Si mer do mat agebonnen an där, an där Organisatioun vun der Biergerversammlung? Jo, dat huet elo, hat elo e bësse gedauert. Mir hunn nämlech do missen nohaken. An do hate mer awer elo, d'letzt Woch hate mer eng, eng Äntwert kritt vun engem Beamten aus dem Kulturministère a mat engem Ordre du jour, deen se eis geschéckt hunn, wou ech haut den hinne confirméiert hunn, datt deen Ordre du jour fir eis an der Rei ass. Ech hat dee Beamten d'ailleurs och letzten Donneschdeg gesinn, do ware se nämlech am Trifolion mat enger Delegatioun, fir sech d'Raimlechkeeten unzekucken. An dunn hat ech nämlech och gesot, do sinn awer elo Saachen ze klären, wee mécht den Tout boîte, ween, wee schafft en aus, ween, wee geet an d'Dréckerei a wee, a wee verdeelt et. An ech hunn gesot, elo haut dann dunn d'Äntwert kritt, also dat heescht, si géifen eng Propos maache fir den Tout boîte a mir, mir géifen dann, si géifen eis froen, ob mir eis kënnen drëms këmmeren, an d'Dréckerei ze ginn an och fir d'Verdeelung. An ech hat och nach gefrot, a wee kënnt fir d'Käschten op? An si hunn eis du gesot, si géifen dann dofir fir d'Käschten opkommen, esou datt dat elo, dat elo um Lafen ass. Ok, merci. Voilà, am leschte Joer goufe jo d'Poubellë gechippt, fir an Zukunft no Gewiicht kënnen taxéiert ze ginn. Wéini ginn do déi néideg Decisioune getraff a wéini plangt Dir d'Bierger iwwert d'Erneierungen eigentlech ze nach eng Kéier ze informéieren, méi am Detail? A sollt och fir den fir d'Joer 22 elo en Autocollant verdeelt gi fir op d'Poubellen a firwat ass dat nach net geschitt? Also et gëtt keen Autocollant méi verdeelt fir dëst Jar. Dat funktionéiert ouni. Ech hunn et, ech mengen Dir hat schonn eng Kéier quasi déi nämmlecht Fro gestallt. Mir waarden nach ëmmer op d'Offallgesetz. Ech mengen dat ass, Carole, so mer wou et drun ass an der Chamber. Ass net an där Kommissioun. Mee ech mengen, et gëtt momentan, gëtt momentan an der, an der Kommissioun diskutéiert. An ech mengen, wann dat, wann dat Gesetz bis do ass, dann, a gestëmmt ass, dann, dann huele mer dat dote méi, méi konkret an Ugrëff. Merci. Iwwert de MEC ginn an eiser Gemeng Sproochcoursen ugebueden. An do ass eis nogedroe ginn, dass déi Sproochcoursen op der Gemeng, also dass do keng Reklamm dofir gemaach gëtt an do, ob een dat net kéint aushänken an der Gemeng. dass een d'Leit kéint méi informéieren. An des Weideren, wann ech richteg informéiert sinn, waren déi Sproochcoursen an der aler Jugendherberg. Wou waren se dann? Am Cirque. Am Cirque. Am alen Jugendherberg, ni. Dat war wierklech ëmmer uewen am Cirque, am Jugendhaus. Ok, bon, wéi gesot, dat war eng Persoun, déi, déi mech do ugeschwat hat an do wär d'Technik net gaange gewiescht, voilà, fir ze froen, ob do d'Gemeng responsabel ass fir déi Technik an ob dat da geregelt ass. Also du has, also just, just zur Präzisioun, dat ass an der aler Buergmauer, dat ass bei eis am, am Jugendhaus. Megasbl ass an der aler Jugendherberg, awer d'Coursen ginn awer do uewe gehalen. An zu der technescher Installatioun, déi sollt, also Dir schreift jo, et sollt net fonctionnéieren, do waren technesch Problemer, déi awer elo iwwer déi lescht Wochen a Méint, wou si dann awer zesummen am Kontakt sinn, also sinn zwee Beamte elo, déi déi reegelméisseg do am Kontakt sinn. Also ech hat, d'Madame hat, déi d'Coursen organiséiert hat, d'lescht Woch hei e Mail gemaach, also si sinn permanent do am Austausch. Awer fréier war den Internet iwwer Kabel an elo ass en iwwer Wifi. D'Madame huet elo d'Passwuert an si probéiert dat elo dës Woch. Dat heescht, Also si sinn op jidde Fall am Kontakt. An zu der Reklamm, do hat ech och nogefrot, si hat, mir haten an eisem Gemengeblat e klengen Artikel drop gemaach fir fir d'Sproochen an awer och op Facebook war anscheinend da eppes erausgaangen. Awer fir wann elo sollten Plaze fräi sinn oder wa mer elo en aneren Niveau sollten ukënnegen oder wa mer soen, hei et sinn och Plaze fräi, ma dann dann da maache mer dat ganz gären an da maache mer e klengen Appell fir fir do méi méi Kandidaten ze kréien. Ech mengen, déi Leit, déi vläicht sech wëllen an déi Coursen do an, dat sinn déi, déi brauchen an déi vläicht net grad Lëtzebuergesch liese ginn, wou Course sinn. Dann déi lescht Fro, do och hu Bierger, an haaptsächlech dann aus där Strooss natierlech, un eis gedroen, dass an der Rue des Vergers, dat heescht uewe géintiwwer vun enger neier Residenz, Waasser am Keller stung. Wat war do de Problem? Ass do eng Léisung fonnt ginn? Jo, dat war eng Fuite an engem privaten Haususchloss un der Waasserleitung. Eng Fuite, Waasseruschloss. Nee, nee, guer näischt. Dat war einfach an deem Haus. An, nee, et huet guer näischt domat ze dinn. An do war eise Service technique war do an huet dat och behuewen. Nee, nee. Ok, mä dann ass et un der DP-Fraktioun. Ech muss meng Blieder hei sortéieren. Merci. Ben, Prezisioun par rapport zu dem Déchets-Gesetz. Also et ass nach net duerch. Et si lo nach Amendementer ugeholl ginn am Februar. Dat heescht, et mécht nach eng Kéier en Tour op de Staatsrot, soudass dat net fir muer ass, vläicht awer iwwermuer. Ech weess, wéi laang den iwwermuer dauert. Méi weess ech net. Ech hunn och elo net d'Detailer gekuckt. Ok, ok. Ok. Bon, déi éischt Fro, déi ass u sech scho beäntwert ginn. Mir hate jo gefrot par rapport zu der Schwämm. Mir hate viru puer Méint schonn eng Kéier gefrot, fir Coursen ze maachen. Do hat Der gesot, dat hätt Der effektiv gekuckt an dat wär net méiglech. An dofir war eebe elo d'Propos, fir Bongen ze maachen, fir dass Kanner aus der Grondschoul kënnen un Schwammcours deelhuelen. A mir sinn natierlech frou, dass déi, dass déi Propositioun och, och, och ugeholl gëtt. D'zweet Fro betrëfft d'Haler Gaass. Dat ass och eppes, op dat mir och ëmmer erëm ugeschwat ginn. Eis Haler Gaass ass an deem ech soe mol onofhängeg och vum Héichwaasser, wat mer haten, scho relativ laang an der selwechter Konstellatioun, soen ech elo mol. A mir si schonn der Meenung, dass eis Haler Gaass en, mir hunn et hei Facelift genannt, bräicht. Dofir d'Fro, Ass ob à court terme virgesinn ass, do d'Luuchten, déi och net méi esou gutt ausgesinn, an och d'Miwweléierung ze ersetzen, respektiv fir och Blummen, respektiv Bänken dohinner ze stellen. Ech mengen, Dir hat eis gesot, dass esou wéi op der Moartplaz och virgesi wär, fir aner Bänken och nach ze maachen. Ech fannen et ëmmer flott, wann an der Haler Gaass vläicht och déi eng oder déi aner kleng Bänk steet. Däerf natierlech d'Geschäfter net zousetzen, mee wa mer awer och eeler Leit hunn, dass déi sech och vläicht kennen eng Kéier sëtzen. An da vläicht fir méi laang, mengen ech, dass mer eis als Gemeng iergendwou awer en Zil musse ginn, wéi mer d'Staler Gaass och an Zukunft wëlle gestalten, an duerfir d'Suggestioun vun eis, ob een net soll elo schonn e Concours lancéieren, fir eng Neigestaltung vun der Haler Gaass ze envisagéieren. Jo, dat hu mer eigentlech och scho gesot. Also mir hunn effektiv, hu mir an Optrag ginn, eis eege Bänke mat Holz vun hei, am selwechte Stil wéi och eis eis Weeweiser. An déi gi vun eisem Fierschter gi se zum Deel gemaach. A mir haten en éischte Modell hei stoen an déi hate mer och gesot, déi géifen och an d'Haler Gaass kommen, och och Blummebacken an och Dreckseemer mat mat deene verschiddene Fraktiounen. An déi wäerte mer am Laf vun dësem Joer, esou séier wéi se fäerdeg sinn, wäerte mer déi an ganz Iechternach opstellen, mee notamment och an der Haler Gaass. Wat elo deen, dat ass dat kuerzfristeg, also d'Bemiwwelung kuerzfristeg. Wat elo dat mëttel a laangfristeg ass, hat ech och scho gesot, datt, datt mer jo elo fir d'éischt mol ënnen de Masterplang Gare, Dat heescht ronderëm d'Schoul, déi Alentouren, déi ginn elo ëmgesat. Do hu mer jo e Landschaftsplaner, deen dropper sëtzt. An deem hate mer, hat ech awer och schonn hei gesot, den Optrag och ginn, e soll, e soll sech dann och Gedanke maachen, fir dat da weiderzeféieren, an zwar vun der, vun der neier Plaz an déi ganz Situatioun ënnen, ënnen op der Gare iwwert d'Fussgängerzon op d'Maartplaz bis dann hin tëschent Trifonen an a Basilika, fir datt dat e Ganzt gëtt, datt et eppes Homogenes ass, datt mer wierklech e Gesamtding, an dat ass den Ernst an Partner, de Büro Ernst an Partner, dee weess dat. Mee wéi gesot, dat muss mer step by step hunn. Also ech géif do wéi gesot net de Concours maachen, mee datt mer eppes Homogenes hunn, eppes, eppes wat och, wat och, wat och zesummenhängend ass a wat och d'selwecht ass. An do, wéi gesot, déi, déi, déi Infosdeelen, déi mer hunn, Dat, dat huet hie jo mat ausgeschafft. An elo och déi Miwwelen, déi mer hunn, an och dann, dann déi, déi Blummebacken an och déi, déi Poubellen, dat ass alles aus deem selwechten Déngen, dat ass dat Cortenstol mat Holz vun hei, wéi gesot, dat meescht och mat Holz aus, vun eise Bëscher gemaach, dat wat d'Bemiwwelung ass. Mä da solle mer och den, de ganzen, an d'Beleuchtung och, d'Beleuchtung ass jo net Holz vun hei, dat ass net, mee do, mee do, wat ech do wollt soen, och Déi Beleuchtung kënnt, eng komplett nei Beleuchtung ënnen op d'Gare, an déi solle mer och dann derduerch zéien duerch déi ganz Fussgängerzon an mat der Maartplaz an dohinner. Dat ass, wat mer am Stefan Jacobs vun Ernst Partner gesot hunn. Mee eent nom aner, also wéi gesot, ënne fänkt en un, mee e soll sech awer och Gedanke maachen. An do hat ech nämlech och gefrot, ech sot, mir kënnen och net gläichzäiteg iwwerall oprappen, dat, dat geet net. Mee mir hätten awer gär, datt et iergendwéi, wann et fäerdeg ass, datt et awer zesummenhängend ass. An do huet hie ganz, huet hien eis ganz konkret Beispiller gewisen. vun, vun enger, vun engem Projet, deen hien an, an Däitschland an enger Mëttelalterstad hat, wou och aus verschiddene Grënn net konnt iwwerall gemaach ginn, mee wou se ponktuell mol hei, mol do, mee awer als Gesamt d'Idee muss déi selwecht sënn, datt herno, wann et fäerdeg ass, datt dann eppes, eppes Zesummenhängendes ass, ne. An dat ass, dat schengt mer extrem, extrem wichteg ze sënn. Also dat ass den, indirekt ass den Optrag eraus, also mir hunn nach keen Optrag an deem Sinn, mee awer d'Idee ass awer schonn, fir, fir dat mat him duerchzezéien. Elo muss mer, komm mir kucken elo mol, wéi dat ënnen op der Gare ausgesäit, wéi, wéi een dat realiséiert kritt, an da soe mer, okay, dat do gefält eis, an dann zéie mer dat lues a lues duerch vun der Fussgängerzon erop iwwer bis, bis, an dat ass d'Diskussioun Parvis Basilika mam Trifolion, well och do, an do ass och natierlech d'Site des Monuments erëm mat derbäi, do hu mer och d'ailleurs schonn, d'Kierchefabrik huet och do schonn Gespréicher gemaach, well de Parvis vun der Basilika muss och eppes geschéien, well deen och Problemer mat der Fiichtegkeet huet an, an, an. An dat muss och e Ganzt ginn. An dat ass esou, muss eppes Zesummenhängendes ginn an eppes Kohärentes ass, datt mer, datt mer e Ganzt hunn an net ënnerschiddlech Saachen an et hänkt net zesummen. Ok, Merci fir dës Prezisiounen. Vläicht just an der, bei dem kuerzfristegen, et kann ee vläicht probéieren, fir d'Luuchte vläicht eng Kéier e bësse méi intensiv botzen ze loossen, well déi gesinn awer net esou gutt aus. An fir dat elo am Fréijoer ze maachen. Eng aner Saach, eng aner Saach, dat sinn déi kleng oder déi, déi, déi soss kleng Bueren, déi mer am Fong haten. Mir hate jo iergendwann decidéiert, dass mer do kee Waasser méi dra maachen, well dat och ugefaangen huet e bëssen ze richen. Do kéint ee vläicht och mam Tom kucken, ob een dat net alternativ och als Blummeback oder esou kéint notzen, well se gesinn och net esou gutt aus. A wa mer se awer nach eng, eng Zäitchen halen, mengen ech, sollte mer eis do Gedanke maachen, wéi mer et kënne esou gestalten, dass et dann awer an der aktueller Situatioun gutt ausgesäit. Dat hat mer am Tom gesot. Dat hätt d'letzt Joer scho solle geschéien, ass net geschitt, awer dës Kéier soll et geschéien. Mir hu gesot, d'Bueren ass Folgendes, d'Bueren, dat war e Circuit, dat hat, mir hu Sauerwaasser ugesuckelt an duerch déi Buere geschéckt. Duerfir war dat ëmmer, ëmmer gréng, wat eigentlech guer net legal ass, haut net méi legal ass. A wéi mer ënnen op der Gare déi Aarbecht gemaach hunn, ass, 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 ass deen, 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 deen Déngen, den Uschloss zur Sauer ass ewech gekrappt ginn an doduerch funktionéieren déi Bueren net méi. Dat ass, dat ass kee Circuit fermé, mee dat ass esou en Déngen, en duerchlafend Circuit, dat do geet net méi. An duerfir ass déi, duerfir hu mer déi Bueren net méi un d'Goe kritt, ganz einfach. Mee dunn hu mer gesot, da komm mir fëllen se mat, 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 mat Buedem a mat, mat Planzen dran. Dat, wonnerbar Planzen, et iwwer gesäit gutt aus an dat ass genau dat ass an Optrag, e weess et, soll, gëtt gemaach. Ok, merci. Déi drëtt Fro hate mer déi lescht Kéier scho gestallt an well awer trotzdem et eng Plaz ass, déi an eisen Aen wichteg ass, dat ass den Zebrasträife bei der Lira. Et waren Aarbechte virun dem Joreswiessel. Ech mengen, déi Aarbechte sinn dono nach eng Kéier weidergefuer ginn. Duerfir hate mer déi Fro och gestallt am Januar, dass deen Zebrasträifen nees agezeechent gëtt, well awer bei der Lira vill Kanner sinn an et ass relativ geféierlech, do iwwer d'Strooss ze goen. Et stinn och elo nees vill Autoen op der Säit. Do sinn d'Parkplazen am Prinzip agezeechent, dat heescht d'Autoe sinn elo net de Problem, mee et ass relativ enk an et wär wichteg, och fir op de Kierfecht ze goen, do sinn och eeler Leit, déi do eriwwer ginn, datt do en Zebrasträifen ass, deen dann awer do e sécheren Iwwergang méiglech mécht. Jo, du hues dat schonn effektiv gefrot an ech hat et och gesot, datt mer dat giffe maachen. Dat ass guer keen, guer keng Diskussioun. Also mir mussen insgesamt e ganz neien Tarmac maachen, well en ass gefléckt an do ass och d'Firma, déi Déi do schafft, déi soll dat maachen, mee do musse mer einfach waarde bis d'Wieder eis et erlaabt. De Moment ass et ze kal, bei Minusgrade kanns de dat net maachen, och zeechne kanns de dat net maachen. Dat heescht, soubal d'Wieder et erlaabt, dat heescht d'Temperaturen héich genuch sinn, gëtt dat gemaach, gëtt deen Tarmac gemaach an da gëtt och deen Zebra gemaach. Dat kënnt, dat ass keng Diskussioun. Ok, déi lescht Fro betrëfft d'Vignette résidentielle, well mer do drop ugeschwat goufen, dass a priori op der aler Gare Résidenten, déi eng Vignette hunn, soss hunn dierfte mat hirer Vignette op dem Parking, deen elo nach do ass, wou da elo de Parkhaus drop kënnt, konnte parken, an dass dat awer elo net méi méiglech ass, soudass do deen een oder deen anere Protokolle kritt huet. An duerfir d'Fro, ob dat richteg ass, dass do esou e Switch komm ass entretemps, respektiv wou déi Résidenten aus deem Beräich, wa se kee Park, wa se kee Parking doheem hunn, mat der Vignette kënnen parke goen. Jo, dat ass a ganz Iechternach esou. Dat heescht, Parkinger kanns net mat Vignette stoen, do kanns de laanscht d'Strooss stoen. Am, déi Parkplazen, déi laanscht d'Strooss gezeechent sinn, do kanns de mat der Vignette stoen, mä de Parkinger kanns de net mat der Vignette, mä do kanns de mat der Parkscheif, an zwar maximal 3 Stonnen. A wann s de méi laang do stees, kanns de net um Parking hunn, da muss de se laanscht d'Strooss stoen hunn. Am Moment sinn op der Gare nach 50 Plazen eben als Parking an laanscht d'Strooss sinn der do nëmmen eng plus ou minus 10, dat sinn der net net genuch. Dat ass problematesch. Mee déi Situatioun do hu mer net nëmmen do, mir hunn déi och op anere Plazen, wou s de effektiv net esou vill Stroosseraum hues, wou s de Auto stelle kanns an da mussen d'Leit e bësse méi wäit goen. Mir hunn awer gesot, mir giffen déi ganz Situatioun eng Kéier, wann esoubal et e bësse gelaf ass, eng Kéier kucken, préifen an eventuell nobesseren. Dat do ass eng, eng, eng vun deene Plazen, wou mer wahrscheinlech mussen nobesseren. Am Moment ass effektiv den Déngen esou, dat krute mer esou recommandéiert vum, vum Planungsbüro, vum Bureau d'études, an esou gëtt et och op anere Plazen am Land gehandhaabt, well wann, wann s de nämlech erlaabs op de Parkinger mat der Vignette ze stoen, dann hues de deng Parkinger erëm erëm besat an dann hues de erëm net d'Méiglechkeet fir fir Roulement ze kréien. Dofir muss mer do op deem Roulement vun 3 Stonne bleiwen. Mee da muss ee kucken effektiv op op a Quartieren, an et sinn der zwee, dräi wou mer elo scho e bësse méi Reklamatioune kritt hunn, wéi wäit datt et sënnvoll ass oder limitéiert fir do eng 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 Lockerung ze maachen. Dat ass richteg. D'Leit betrëfft haaptsächlech d'Rue Ermesinde an anscheinend konnten se fréier op d'Gare goen, do war et net nëmmen public, do war och nach déi blo Zon an do konnten se och als Résidentiel fir 48 Stonne parken. An haut hunn déi dann eng Vignette, kafen se dann, da stellen se den Auto op d'Gare an da mussen se och bezolen. Da soen sech natierlech, jo fir déi Suen déi mer da mussen als Protokoll bezolen, dann Huele mer kéng Vignette méi, mee déi missten awer eng Chance hunn. Déi kënnen jo net op d'Benediktinerstrooss stellen oder och nach op de Séi. An déi hunn ebe kéng aner Méiglechkeet, kënnen och net an d'Strooss do stellen. Jo, wéi gesot, mir kucken, mir sëtzen eis elo eng Kéier mam Büro zesummen, da kucke mer, wéi mer op deenen dote Plaze kënne reagéieren. Mussen dat do maachen, jo. Mer hate jo gesot gehat, wéini war déi Introduktioun am Abrëll, an do hate mer gesot, okay, mer loossen eng Kéier erëmgoen an da kucke mer eng Kéier, oder e bësse méi vläicht wéi hier, mee da kucke mer déi Situatioun no, da kucke mer och, wéi vill Kritiken oder esou erakomme sinn an dann, mee et ass schued, wann d'Leit da musse bezuelen, esou eng Vignette, an da kréie se trotzdem nach e Protokoll da an déi, déi verstinn dat net, well dat Schëld geännert hott. Fréier war dat als Zone bleue ugekënnegt an och als résidentiel, Parking résidentiel, an dat wär elo fort. Dat ass elo just nach e Parking public. Also muss een oppassen, eng Vignette heescht net, datt ee kee Protokoll kritt. Eng Vignette heescht, datt s de do, wou et erlaabt ass, wann s de den Auto hinner setzt, datt s de kanns stoe loossen. A wann s de en dann sech setzt, wou et net erlaabt ass, kriss de esou oder esou kriss de en Protokoll. Dat ass d'Situatioun. Nee, mee am September hu mer, hu mer et lancéiert, effektiv. An kucke elo dat eng Kéier op de Leescht ze huelen an da kucke mer, wou Schwaachpunkte sënn a wou wou mer kënnen eppes, eng Verbesserung maachen. Maache mer natierlech ganz gär eng Verbesserung, ouni datt den Effet vun, vun, vun Déngen ewech ass. Well menger Meenung no ass awer den Effet awer deen, datt, datt déi, déi, wat déi, déi Remarque, déi mer oft gemaach kritt, an Iechternach ass keng Parkplaz, ass net wouer. Dat heescht, wann s de elo an Iechternach kënns an nëmmen zäitlech begrenzt, fënns de awer eng Parkplaz relativ no beim Zentrum an dat ass jo dat, wat mer wëllen hunn. Op där aner Säit hunn, hu mer natierlech d'Résidents fannen och méi liicht eng Parkplaz, well alleguerten déi, déi keng Vignette hunn, och an deenen anere Stroossen net stoe bleiwe kënnen. Dat heescht, datt mer, wat mer awer och gemaach, gemierkt hunn, dat ass, datt mer souwuel de Benediktinerparking wéi och de Parking um Séi relativ gutt voll hunn. Dofir ass och deen an, hu mer och de Büro an Optrag ginn, den Benediktinerparking, fir do en Niveau drop ze maachen. Do ass den, deen Projet ass elo souwäit an der Planung fäerdeg, esou, an et ass och mat Ponts et Chaussées schonn zum Deel ofgeschwat, datt mer deen och kënnen dann, soubal et fäerdeg ass, dann an Optrag ginn, datt mer do einfach d'Capacitéit verduebele kënnen, bal verduebele kënnen, mat de Rampen ewechgerechent. Mee gutt, mir kucken dat, mir bleiwen do drun an da versiche mer, datt mer dat doten esou gutt wéi méiglech an de Grëff kréien. Luc, jo. Jo, just eng Remarque, Wa mer grad beim Parking sinn, ech hu gesinn, dass deen neie Busarrêt a Kakter elo a Fonctioun schéngt ze sinn, esou dass ee jo da kënnt och kucken, deen, dee provisoresche Busarrêt ewechzemaachen, wou elo da de Citybus hält, well da kréich mer jo och do erëm e puer Parkplaze méi, wann déi och dann eragezeechent ginn a Schräglag esouzesoen. Jo, dat schengt alles méi komplizéiert ze sinn, wéi mir mengen. De Problem ass deen heiten, also effektiv. Ass déi ACAC, déi 6, 6 Plaze si fäerdeg, dat dat kinnt funktionéieren, awer elo mussen natierlech d'Mobilitéitszentral natierlech och hir hir Horairen upassen. Dat sinn dann eng oder déi aner zwou Minutten Differenz, well se jo dann ronderëm fueren. An eréischt wa si dat, d'Horairen ugepasst hunn, kënnen déi déi Schëlter geréckelt ginn. An dorunner scheit scheitert am Moment nach. Mir hu scho e puermol reklaméiert hei, wann d'Schiff, déi si fäerdeg, mir géifen déi gär réckelen. Mir mussen awer, si mussen se upassen, well dat ass eng, eng, eng liicht Ännerung do dranner. An soubal déi ass, da gi se, ginn, ginn nämlech och d'Dénger, d'Schëlter geréckelt an da kënne mer dat anert maachen, jo. Ass heiansdo méi komplizéiert wéi ee mengt. Sou, lo si mer duerch mat de Questiounen. Dann giff ech déi öffentlech Sëtzung zoumaachen an da giff mer an de Huis clos kommen. Da soe mer Merci de Visiteuren.